nzueic qiex dangh. Yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yie liuz njien-youh nyei dorngx. Haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv zuqc dorh qiex maengx fong horpc bun Ziouv. Nzauh haiz maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh yaac zuqc mietc. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh kuv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv nyei zipv nyei Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux wuov buangh jienv nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev gouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh kuv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv hnyouv zipv youh Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux mbuo buangh jienv nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Aeqv, longx haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yaac buangh fin-saeng, yaac buangh aav laai. Laaix yiem longx nyei fai? Gorngv waac ziex diex mienh muoz oc. Laaix meih longx hnyouv haic. Aeqv, ziex nyouh laah domh mienh, mv douc naaiv mbuo gorngv taux ndau wuov fin-saeng heuc orn-mbaih fai, mv zeiz orn-mbaih, ndau gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix, ziangh maengc nyei gapv-jaaix laah, ziangh maengc nyei gapv-jaaix, ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih hnoi mbuo daaih taux ndau wuov domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix wuov laah. Muonc muonc haic lorqc. Naaiv fin-saeng gorngv nor za'gengh buatc muonc nyei. Mbuo ndau wuov hmuangv daic wuonv nyei gorn-ndoqv naaic bieqc ziex kang ziex kang nyei, ih zanc naaiv daaih taux norm kang nor, taux muonc nyei laaix. Mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Orqc, nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz aeqv, mborqv deix nzaangc naaiv mbuox maah, gorngv juangv nyei fai orqc, zoux deix haaix nyungc nyanc deix, haaix nyungc lai kuv fai orqc, hnangv naaiv nor mborqv deix jiu tong deix orqc, hnangv naaiv nor. Ok, mienh gorngv haiz laah, zengc nyei zinh jaang yie la'kuqv guon jienv meih nyei qiex mingh. Liuz naaiv ih zanc yie koi mingh lorqc, hnangv daaih mienh mbuo haiz yietv bieqc daaih haiz ndau wuov haiz hnangv janx waac gorngv ตื่นเต้น, mbuo mienh waac naaiv heuc ตื่นเต้น fai. Zinh naaiv la'kuqv koi meih qiex, liuz naaiv zanc koi mingh oc. Laengz zingh ndau mienh mbuo dongh mbuox deix. Ok, hnangv nor nor aengx zorqv yie bun nzunc mienh mbuo gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv mbuo aengx zuqc nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Ih hnoi se 10 hlaax 15, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, mv deix caux mbuo, mbuo hoqc jienv se yiem ziangh maengc nyei gapv-jaaix oc. Liuz yiem ih muonz mbuo bieqc caax bieqc taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix oc. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, bieqc daaih orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv haih duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Liuz mbuo duqv jiu tong juangc jienv orqc, zoux deix hnyungv nyanc deix haaix nyungc kuv orqc, mborqv deix mbuox yie mbuo oc. Zoux deix hnyungv gong fai mingh njaaux deix haaix ndau orqc, yiem mbuo nyei guoqv juangv fai yuoqv fai orqc, fai mbenc jienv aav lamh jiex mienh nyei hnyangx aqv. Yaac mborqv deix nzaangc deix jiu tong daaih mbuox doic orqc. Haaix dauh jiex haaix norm hnyangx fai mbenc jienv dungz daix fai mbenc jienv jai la'haaix fai nor mbuox deix aav laai oc. Yie mingh lorz, yie zanc gorqv-kaeqv mingh lorz. Mbuo zuqc mingh lorz mbuo, mingh lorz mbuo. Hiuv duqv nyanc mbuo mienh nyei siang-hnyangx naaic gengh hnangv gorngv haiz nangc nyitc haic orqc, wuov haiz longx haic. Mingh wuov daaih biauv, mingh wuov daaih biauv, buangh wuov dauh, buangh wuov dauh la'haaix, nyanc corc jienv, juangc jienv nyanc hnaangx la'haaix, orn hnyouv la'haaix, gengh haiz longx hnyouv haic. Hmuangv doic duqv nzuonx daaih buangh doic orqc, jiu tong orqc, longx hnyouv orqc, hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc oc, bun naaiv norm qangx fin-saeng gorngv deix waac jiu tong buangh deix mienh muoz fai mangc gaax maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz oc. Mbuo gorngv taux mbuo jiex siang-hnyangx, jiex mv buonc mienh nyei biauv caux ninh mbuo gapv jienv nyanc hnaangx aengx jiex wuov buonc mienh nyei biauv, zoux bun yie haiz korv-fiqv gau. Mv zeiz benx mueic jieqv nyei hnyouv mv baac haiz ndau wuov korv-fiqv weic zuqc leih go haic meih mbuo. Yie gorngv taux norm mueic nor, yie jangx zuqc zinh ndaangc yiem Taiv deic dongh wuov yiem jienv biaux deic-bung nyei dorngx wuov, yiem ศูนย์อพยพ wuov, jangx zuqc mbuo ganh mienh nor mv nangc maaih, mv baac Janx-Ba'miuh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix ninh mbuo gengh zoux duqv jorm gau. Ndau wuov lungh ndorm mingh mv buonc zoux leiz-baaix, nyanc liuz aengx jiex wuov buonc zoux leiz-baaix aengx nyanc daaih ziangh hnoi hnangv nor juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv doic jiu tong haiz norm mueiz gengh longx gau, yaac maaih jaax-zinh gau. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv haih aqv, mv haih hnangv nor aqv. Mangc gaax haaix zanc maaih qangx oix zuqc mingh Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv caux mienh muoz jiex nzunc hnyangx haiz norm mueiz douc naaic gengh longx haic. Gorngv taux nyanc ga'naaiv kuv, gorngv taux nyanc ga'naaiv kuv nor mv haih beiv mv duqv ndongc yiem mbuo mienh laangz, mbuo mienh nyei dorngx aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic kungx nyanc Janx nyei hnangv. Hmuangx se kaux bangc yie nyei njiec, nyei muoc nyei, nyei muoc mbuo nyei njiec mbuo, ninh mbuo mingh lorz duqv deix lai aqv wuov, elk, zoux nyungc domh njaih wuov jorng wuov. Ninh duqv deix naaiv nyungc ndau wuov domh njaih nyei orv daaih liuz, ninh zoux sen daaih heuc yie mingh taux nyanc nor, hmuangx duqv donx nyanc. Mv zeiz nor, mv haih nor duqv nyanc aqv. Laah, meih mv gaengh nyanc jiex domh njaih saah? Meih haih oix nyanc nyei domh njaih orv. Mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc oc maaih wuov duqv deix seix nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv domh, haiz gorngv njaih orv nor yiem Meiv Guoqv daaih, mv hiuv duqv gorngv domh njaih fai njaih dorn oc, duqv seix jiex nyei oc hnangv naaic nor. Ok. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih oc, hnangv naaic nor mbuo aengx jiu tong deix buangh deix doic, zatv deix mba'nziu bun doic maah, zatv deix mbu'ndoqc nyei oc, zatv deix biangh jiu tong doic oc. Bieqc naaiv siang-hnyangx aav lamh bieqc mbuo nyei mienh nyei siang-hnyangx aqv. Hnangv nor mbuo zatv deix jiu tong deix, jiu tong deix oc. Hnangv naaic nor gorngv mangc gaax mbenc daix jai fai daix dungz se mbuoqc deix mbuo maah, mborqv ngongh fai oc. Hnangv naaic nor se mbuoqc deix mbuo, mbuoqc yie mbuo nduov yie mbuo wuom nzueic cuotv hnangv lorqc. Laah, heuc ninh mbuo fungx deix jauv-siqv bun meih maah, meih yiem naaic mbuo maaih jauv-siqv deix. Duqv deix jauv-siqv, buatc deix jauv-siqv, ndau wuov ciqv lorqc daaih, dapv jienv ndiux jienv jaang wuov. Yaac haaix dauh duqv ciqv jauv-siqv ndiux jienv jaang nor, nqaapv deix faaux daaih bun aav laai caux yie mangc oc. Laengz zingh. Hnangv nor ga'kengv nor mbuo longc norm ziangh hoc oc jiu tong buangh duqv dien mienh muoz oc. Mienh muoz bieqc naaiv mangc gaax maaih deix haaix dauh mienh muoz caux mbuo bieqc naaiv daaih. Laah naaiv ndau wuov Naa Ndin Muoc mbuo dorc maiv gaengh hiuv oc. Ninh yiem ฝรั่งเศส nor fai? Zeiz nyei oc, ฝรั่งเศส oc. Ninh gorngv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac nyei kuv fienx oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh Naa Ndin Muoc oc. Benx muoc saah laah? Zeiz nyei oc, ga'kaeqv nyei, daaih dorc, dorc mv bei. Muoc dorc mv bei oc, se laengz tov zuiz oc. 60 hnamv daaih, tov zuiz aqv, jangx nangh duqv oc. Daaih jangx 60 gu'nguaaic maengx nor, aengx daaih benx dorc. Benx dorc. Hnangv nor dauh ดาวใจ เจริญปรีดานนท์ oc, zieqv meih aengx caux dauh Waanc Zou, Leiz Waanc Zou lorqc, Leiz Waanc Zou oc. Mv dauh naaiv yiem Meiv Guoqv nyei mienh, yie jangx duqv nyei oc. Mv dauh Orn Li mv baac yiem naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Caux dauh Jiem Huaang Kiem Kim fun duqv norm mba'nziu meih. Laah naaiv ninh mbuo janx-zei mienh, tov zuiz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv mangc gaax maaih haaix dauh fai mv? Fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv oc, oc, dorh goiv oc, yiem Alaska, laengz zingh oc, dorh duqv qiex ndaa อรุณจิติ wuov, ga'kaeqv gorngv nyei qiex guon jienv dorc fiev mbuox daaih gorngv, o, mv haiz nyei qiex, laengz zingh oc, jiu tong daaih mbuox. Fih hnangv nyei oc, naaiv oc, Kim Zaeqv Jaaux oc, yiem haaix norm, yiem daaih yiem Meiv Guoqv mv bei, aengx caux jienv naaiv dauh Uv Meix oc, bieqc naaiv daaih Zanh Yunh Zou, yiem Janx-Zei deic-bung oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh Uv Meix dorc fai oc, fungx norm mba'nziu bun gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv aac. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Aengx caux jienv Dangc Meix oc, Faam Lai, yaac duqv bieqc naaiv daaih Zoih Linh oc, hnangv naaiv nor, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh meih mbuo oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh duqv fungx mba'nziu, fungx biangh, fungx mba'ndoqc nyeiz daaih jiu tong buangh doic yiem naaiv. Mv baac oix hiuv deix oc, mbuo daix dungz fai daix jai fiev deix mbuox yie. Aengx taux ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng naaiv, yaac laah Yunh Hiaang fin-saeng yiem naaiv se laengz zingh meih oc. Hiuv duqv meih kouv yiem deix ziangh hnoi mbenc gong haaix kouv nyei oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih. Aengx caux ndau wuov ชมพูนุช, laah ชมพูนุช naaic yie nzunc baav yie buatc ninh nyei mbuox naaic benx Jaa-Yinh nzaangc. Ih zanc naaiv aengx buatc benx Jaa-Taiv nzaangc. Naaic ninh maaih mbu'ziex norm beiv meih mbuox deix yie mbuo gaax, maiv zoux bun yie mbuo maiv longc ndongc naaiv maah, zoux maiv longc haic naaiv zoux. Aengx caux dauh Bienh Wuonh Baaux oc, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv meih, dauh Meix Mun, a'hneiv zipv. Dorh liuz lakv yiem naaiv laah. Dorh liuz lakv, a'hneiv oc, dorh liuz lakv, ging jorm hnyouv zimh jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, kaeqv. Caux dauh Feix Fin oc, Feix Fin Saeqv Zinh yiem Bang Ma'nau, Bang Ma'nau. Hnangv daaih a'taux nor leiz-baaix nor yie mbuo jiu-baang oix mingh naaic Bang Ma'nau, buangh deix mienh muoz, caux mienh muoz jiex hnyangx yiem naaic Bang Ma'nau nor. Hnangv daaih mienh muoz yiem Bang Ma'nau muangx jienv nor, mbenc jienv deix maah, mbuo oix mingh caux mbuo zoux leiz-baaix nor. Ok, naaiv fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv oc, dorh Fei Yien oc, Fei Yien yiem รัฐ 10 orqc, caux jienv naaiv Mengh dorh oc, ตระกูลพนม yiem wuov ndau Mungv Naanv orqc, fih hnangv nyei orqc, daaih Luangx Laangx Fongc Feix oc, fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv, laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Muic Maanv orqc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Ndau Kim Saeqv Deix ninh gorngv good morning orqc, bun dauh dauh oc, happy to see you everyone orqc. A'hneiv duqv buangh dauh dauh liuz yaac tov Tin-Hungh en ceix fuqv bun mbuo. Aengx caux jienv gorngv Happy New Year hnangv naaic nor, you all zorqv yieqv mbuo nyei mienh hnyangx siang-hnyangx oc. Orqc, hnangv naaic nor, a'hneiv laengz zingh oc, Kim Saeqv Deix orqc. Aengx caux jienv Fei Jiem oc, Fei Jiem yiem ธรรมจาริก laangz orqc, yiem Immanuel jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh naaiv dauh Waanc Zou Zeux, laengz zingh. Baengh orn lungh ndorm oc. Orqc, yiem Meiv Guoqv naaiv se lungh ndorm zanc, laengz zingh mbuo duqv jiu tong daaih naaiv buangh doic yiem naaiv oc. Laaix ndau wuov Cau Bun Nutv mbuo daaih ninh gorngv ninh maaih i norm Face nor. Ninh maaih i norm Face, yietc norm muoz norm nor, ninh gorngv mv bung muoz norm Face, mv bung muoz norm Face. Gorngv caux ninh gorngv haaix nziaaux lorqc. Ninh bungx i norm phone daaih mbuo yietc norm phone, mbuo yietc norm nor ninh beiv hnangv lorqc. Cau Bun Nutv caux ninh gorngv, ninh maaih i norm Face nor oc, se laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov ลูกผู้ชายนักสู้ a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Dauh caux dauh Sux Siouc orqc, Sux Siouc, dongh bun haaix doqc Sux Siouc ndau wuov, Sux Siouc. Tov zuiz, tov zuiz mbuo camv haic, jangx hnangv la'kuqv. Sux Siouc orqc. Sux Siouc se jaax orqc. Naaiv ninh yiem ndau wuov Meiv Guoqv lorqc, yiem Meiv Guoqv. Caux dauh Cetv Sakc Saeqv Deix oc, dorh gorx Cetv Sakc Saeqv Deix. A'hneiv zipv meih, laengz zingh camv. Liuz nor mv daaih youz daaih taux ndau wuov, liemh zeih jangx duqv meih mbuox. Liuz oc, liuz, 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 Guang, baengh orn oc. Aengx caux jienv naaiv orqc, เด็กน่านคนใหม่ nor orqc, duqv haaix dauh mbuo yiem haaix orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Nor mienh muoz a'hneiv orqc, zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv a'hneiv zipv mbuo orqc, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo cuotv mingh orqc, ih zanc mangc yiem ih muonz yiem naaiv norm ziangh hoc mangc jienv fai nqa'haav bieqc daaih mangc nyei orqc, a'hneiv zipv mbuo oc. A'hneiv zipv mbuo bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih muonz mbuo hoqc hiuv taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng, tov fin-saeng dengv gauh weic oc. A'jang maaih yietc dauh dorc oc, ziouc yietc dorc ninh fih hnangv nyei aengx jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc. Nyei fun heuc Gauv Hinv, mv nangc longx nor fai gorqv-kaeqv? Zingh nyei mv nangc longx ninh gorngv zoux hnangv nor gorngv haaix jangx ninh gorngv haaix jangx maaih ga'naaiv muoqv fai ninh gorngv mienv muoqv nor fai laac, mv zeiz mienv muoqv lorqc. Zoux liemh zeih nor sin jorm gorx, mv haih bueix mv duqv nor gorngv. Ninh gorngv heuc daaih fin-saeng mbuo buangh doic nor heuc deix daux gaux deix oc nor, ninh cingx jaa ninh heuc daaih nor. Mbuo daux gaux mbuo oc. Liuz laengz zingh dauh wuov, jangx gorngv taux เด็กน่านคนใหม่ ninh gorngv yiem ห้วยนางงิ้ว oc nor, laengz zingh oc, duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv jiu tong nyei naaiv oc. Laengz zingh oc, bieqc daaih buangh doic. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng daux gaux weic naaiv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, aengx caux jienv daux gaux weic mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv, caux jienv juangc jienv hoqc nyei oc, bun mbuo yaac haih duqv zipv ziex nyungc yiem mbuo hoqc nyei oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haaix zanc Diex, yie mbuo ih ndorm fai ih muonz yiem Janx-Zei Guoqv nyei, Taiv Guoqv nyei, Laauv Guoqv nyei ziex norm dorngx yiem mba'hnoi cuotv nyei, ninh mbuo nyei ziangh hoc duqv mingh ndaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo corc maaih maengc dongh yiem Meiv Guoqv nyei bueix njormh haih nyie, yiem ganh norm guoqv nyei duqv Ziouv nzie ninh mbuo ziangh hnoi hmuangx aqv. Yie mbuo gapv doic yiem naaiv se weic yie mbuo haih duqv maaih qangx juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh waac yiem Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo nyei Ging-Sou duqv njaaux yie mbuo ziex norm dorngx. Yie zorqv taan cuotv daaih taux yietc nyungc dongh yie mbuo borqv jienv hoqc taux baamh mienh nyei ziangh maengc nyei gapv-jaaix, yie mbuo duqv hoqc dorng i hmuangv nyei gapv-jaaix fai cai-doic nyei gapv-jaaix. Ih ndorm fai ih muonz yie mbuo yaac aengx tov borqv jienv bieqc da'faam zaang, hoqc taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix. Ziouv Tin-Hungh, meih dingc baamh gen nyungc-nyungc maaih yietc nyeic, meih bun ziangh maengc yie mbuo yaac maaih yietc nyeic. Hnangv naaic Ziouv yaac oix bun yie mbuo domh mienh maaih yietc nyeic nyei dorh yie mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc dauh dauh fu'jueiv se benx Ziouv nyei fuqv juix njiec bun yie mbuo hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie caux gorx-kaeqv caux jienv laai, mbuo haih benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv longc yiem ih muonz yie mbuo juangc jienv taan nyei houx-dauh. Aa ndaangc yie mbuo jiez gorn, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo jangx taux Gauv Hinv ninh buonv-sin maaih nyei haaix nyungc baengc fai, ninh nyei benx lingh wuonh nyei baengc fai, dongh hoic zuqc ninh, zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh maiv wangc siangx, yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zoux bun ninh benx fu'jueiv lunx fai fu'jueiv caan fai fu'jueiv gox, yie mbuo mv hiuv, mv baac mv longc jienv. Longc jienv se Ziouv Tin-Hungh hiuv ninh. Se gorngv ninh nyei ziangh maengc maaih haaix norm dorngx ziqc zuiz meih, zoux daaih mv horpc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz bun ninh oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx ninh nyei ndie-sai, zorc ninh nyei buonv-sin, zorc ninh nyei hnyouv, zorc ninh nyei nziaamv-saqv, dongh ninh qiemx zuqc zorc nyei dorngx, haaix norm dorngx maiv doix-diuc, maiv wangc siangx wuov, tov juix ninh nyei orqv sin, ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei ziangh maengc bun Zaangc Diex oc. Ei ninh mbuo sienx nyei gorngv yie mbuo juangc jienv daux gaux camv nyei yiem naaiv domh guanh, Ziouv Tin-Hungh oix dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Ei Ging-Sou mbuox yie mbuo da'faanh maaih i buo dauh gapv jienv yiem haaix dingc hnyouv jouh Tin-Hungh, tov haaix nyungc Tin-Hungh yaac oix caux yie mbuo yiem, meih yaac oix dau yie mbuo daux gaux waac. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo ei Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac jouh meih, tov meih bun Zaangc Diex nyei zorc baengc nyei qaqv njiec taux naaiv Gauv Hinv nyei sin oc. Laengz zingh haic Ziouv aac, yie mbuo tov juix yietc zungv yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei bun Ziouv yuonx jauv dorh jauv, yaac njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv a'hneiv oc, a'hneiv duqv zipv mienh muoz-doic ziex dauh, a'jang haiz wuov gorx-kaeqv caux laai duqv wuov doqc deix meih mbuo nyei mbuox hnangv naaic, dongh benx caux jienv juangc hoqc daaih lauh aqv wuov deix, a'hneiv wuov aengx caux jienv mbuo juangc borqv jienv mingh. Dongh wuov benx daauh nzunc fai siang wuov deix yaac a'hneiv zipv. Se naaiv benx da'faam zaang, mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Da'yietv zaang yie dorh mbuo mangc taux ziangh maengc gapv-jaaix nyei leiz horpc zuqc maaih haaix nyungc yiem mbuo dingc nyei ziangh hoc, yiem mbuo hoqc hiuv nyei ziangh hoc. Mbuo hoqc dorng liuz aeqv, mbuo aengx bieqc da'nyeic zaang se gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Mbuo yaac duqv longc ziangh hoc ndaauv deix nyei gorngv dorng mingh. Liuz aeqv, ih muonz mbuo daaih mangc da'faam zaang gorngv taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix. Maaih camv kang nyei mv baac ih muonz se benx da'yietv kang oc. Meiv-Guoqv nyei waac heuc part 1. Se gorngv mbuo zoux yietc nzunc gorngv nor, za'gengh camv nyei, ndaauv nyei, liuz hnamv daaih mienh muoz yaac aqc duqv zipv, aqc duqv ndau wuov nyei zorngh. Hnangv nor, oix zuqc bun nqoi daaih benx camv-borqv fai camv-yiemc nyei. Naaiv se benx ndau wuov jiez gorn nyei waac. Dongh yie daaih njaaux mbuo naaiv se yiem dongh ih zanc mv buonv sou, dongh yie fiev daaih gorngv ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih zanc maaih camv dauh nyei ninh mbuo duqv tov taux mv buonv sou nor. Mv buonv sou naaiv yaac gengh hoz gau, feix baeqv lengh pin. Maaih deix ndau wuov duqv juix mingh bun, maaih deix corc mv gaengh duqv juix mingh bun. Maaih naaiv 10 zaang, mbuo hoqc dorng da'yietv zaang, da'nyeic zaang, ih muonz jiez gorn naaiv da'faam zaang. Ziangx liuz wuov da'feix zaang cingx daaih gorngv taux ziangh maengc caux hmuangv doic, tov zuiz, gapv-jaaix caux hmuangv doic. Liuz aengx maaih gapv-jaaix caux a'nziaauc doic, gapv-jaaix yiem gong, gapv-jaaix caux ganh. Da'betv zaang gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang. Da'juov zaang gorngv taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Liuz setv mueiz aengx mangc taux baamh mienh ziangh maengc nyei gapv-jaaix. se gorngv taux gapv-jaaix domh mienh caux fu'jueiv nor, mbuo oix zuqc maaih yietc nyeic nyei dorh, yietc nyeic nyei njaaux fu'jueiv. Fu'jueiv ninh mbuo faix nyei mv baac mbuo mv dungx laaic gorngv ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Zien-zien ninh mbuo faix nyei mv baac ninh mbuo jiez gorn hoqc hiuv naaic nziouv nyei. Ninh mbuo jiez gorn hoqc hiuv nziouv gau, yiem maa nyei ga'sie zungv jiez gorn corngh muangx maa nyei qiex, muangx maa nyei eix leiz. Maa se benx gorngv waac camv nyei mienh fai gorngv waac zoqc nyei mienh fai gorngv waac qiex seix fai qiex beqv fai qiex sienc nyei mienh. Ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh mbuo nyei maa nyei eix leiz fiem-fingx butv ga'qiex la'haaix, nzauh la'haaix, nyiemv la'haaix, a'hneiv la'haaix, fu'jueiv yaac hiuv. Gu'nguaaz yiem gu'nyuoz maa nyei ga'sie yaac hiuv. Hnangv naaic mbuo mv haih funx gorngv fu'jueiv naaic ninh maiv hiuv, dongh mbuo gorngv mbuo maiv hiuv haaix lorqc. Nyungc baav zeiz nyei ninh daaih mv gaengh hiuv. Dongh ninh lunx nyei ziangh hoc ninh maiv haih bieqc hnyouv taux longx caux ciouv, zuqc fai dorngc. Mv baac ninh samx mangc domh mienh ziangh nyei maengc, domh mienh njaaux nyei gorngv nyei naaic, Meiv Guoqv nyei waac gorngv consistent. Consistent se ndo wuov nyei doix-diuc nyei, doix-dangc nyei, mv zeiz mv nzunc yaac hnangv nor zoux, wuov nzunc yaac hnangv nor zoux. Hnangv nor naaic ninh maiv ndo wuov, maiv doix-dangc mi'aqv, ninh maiv fih ndongc, ninh maiv ndo wuov nyei maaih bouc mi'aqv. Hnangv naaic fu'jueiv mangc domh mienh se domh mienh zoux nyei jauv naaic, mbuo njaaux nyei naaic ninh haaix nzunc yaac fih hnangv nyei. Peux deix baav duqv nyei mv baac mv za'gengh ba'laqc peux camv haic. Gorngv mbuo ba'laqc peux camv haic nor, zoux bun fu'jueiv yaac mv mengh baeqc. Hnangv nor mbuo mangc deix waac naaic mbenc hnyouv taux norm houx-dauh, domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix. Weic haaix diuc domh mienh caux fu'jueiv horpc zuqc maaih gapv-jaaix? Domh mienh caux fu'jueiv horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Fu'jueiv naaic benx domh mienh duqv zipv nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv meih mbuo haiz yie zimh jienv yie njaaux nyei jauv nor, yie yiem haaix yie yaac gorngv, yiem wuic yie yaac gorngv taux gorngv dauh dauh fu'jueiv domh mienh duqv zipv bieqc ninh mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei fuqv, juix njiec bun wuov doix mienh fai bun wuov deix i hmuangv. Nyungc aeqv, mbuo nyei, mbuo zaeng buoz zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih aeqv, mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Fu'jueiv benx domh mienh hietv hnyouv jiex, hnamv jiex, camv jiex, lengc jeiv nyei bun taux maa. Maa benx maa nyei mienh naaic, maa nyei qaqv, maa nyanc hopv nyei ga'naaiv maaih mueix jiex, kuv jiex. Maa daaih ndo wuov nyei taan caux fu'jueiv mi'aqv, liouh caux fu'jueiv, liouh bun ndo wuov gu'nguaaz mi'aqv, dongh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic maa nyei qaqv, maa nyei maengc zungv laengz juix nzengc, laengz siev nzengc bun naaic dauh fu'jueiv fai naaic dauh gu'nguaaz. Wuov nyungc aeqv, corc zei qiemx zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Weic haaix diuc domh mienh caux fu'jueiv qiemx zuqc maaih gapv-jaaix? Ninh mbuo benx mbuo hnamv jiex hietv hnyouv jiex wuov deix mienh aqv, yiem mbuo nyei maengc aqv. Hnangv nor weic haaix diuc mbuo yaac qiemx zuqc maaih gapv-jaaix caux ninh mbuo? Ninh mbuo mv zeiz mbuo nyei win-wangv, ninh mbuo mv zeiz dongh wuov mbuo maiv hietv hnyouv fai mbuo mv jorm hnyouv fai mbuo mv guaax hnyouv nyei mienh, mv baac dongh mbuo hnamv jiex nyei mienh. Zoux haaix nyungc corc zei oix zuqc maaih gapv-jaaix caux naaic yiemc mienh, benx waac naaic mbenc mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix se haaix nyungc? Mbuo qiemx zuqc maaih nyei fai? Weic haaix diuc oix zuqc maaih? Se gorngv qiemx zuqc maaih nyei nor, domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix naaic maaih haaix nyungc? Maaih nyungc baav hnangv fai? Camv nyei fai? Za'gengh camv haic fai? Bun mbuo mbenc deix hnyouv. Yie hnamv daaih mv norm houx-dauh bun taux meih mbuo muangx nyei mienh gauh camv meih mbuo mv haiz jiex lorqc. Meih mbuo mv haiz jiex yaac mv haiz mienh zunh doz jiex gorngv domh mienh caux fu'jueiv oix zuqc maaih gapv-jaaix, oix zuqc maaih bouc. Gapv-jaaix se gorngv mbuo hnamv cou fai hnamv ba'laqc muonc haic nor, mbuo haih funx gorngv, ov, gapv-jaaix naaic mbuo mbenc daaih nqenx win-wangv, nqenx ganh dauh, nqaeqv ganh dauh. Dongh wuov caux mbuo juangc biauv nyei mienh, mbuo hnamv jiex nyei mienh zoux hnyungv yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix caux ninh mbuo. Yie oix dorh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou maaih waac jienv haic bun mbuo. Ndau wuov nyei, mv baac yie dorh mbuo mangc dangh ninh nyei fangx zeiv ndaangc. Domh mienh, mbuo mangc taux domh mienh nyei eix leiz. Domh mienh naaiv joux waac maaih eix leiz benx gorngv hlo, weic zuqc ninh domh wuov joux waac wuov, domh naaic ninh daaih hlo. Domh naang, domh naang, domh ndaaih, domh koiv, domh ndiangx, domh nzormc, domh caeng. Se gorngv domh joux waac naaic ninh benx hlo nyei. Liuz mbuo cingx daaih gorngv domh mienh. Domh mienh naaic bun cing gorngv benx mienh mv baac ninh benx gauh hlo. Nor mbuo mienh longc joux waac gorngv domh mienh. Mbuo mv jangx caux, mbuo mv jangx corngh taux ninh nyei eix leiz. Hnangv naaic mbuo heuc haaix dauh, mbuo funx haaix dauh benx mbuo nyei domh mienh. Mbuo funx gorngv ninh maaih eix leiz gauh hlo, maiv zeiz faix nyei mienh beiv taux mbuo caux ninh. Hlo maaih eix leiz taux hlo yiem sin, haih maaih eix leiz hlo yiem hnyouv, haih maaih eix leiz hlo yiem banh zeic. Liuz aeqv, benx hiuv duqv leiz, benx zieqv leiz, benx gan leiz, caux haih tengx duqv ganh dauh nyei mienh, mbuo cingx daaih heuc domh, weic zuqc ninh hlo mi'aqv, ninh hiuv mi'aqv, ninh haih mi'aqv, ninh maaih za'eix mi'aqv. Mbuo heuc domh mienh se bun cing maaih naaic norm fangx zeiv. Wuov nyungc mbuo daaih mangc gaax fu'jueiv. Fu'jueiv ninh nyei eix leiz se benx doix-ngaanc, doix-ngaanc domh mienh, maaih eix leiz taux benx faix nyei mienh. Fu'jueiv benx mau nyei mienh, hiuv duqv zoqc, maiv gaengh hiuv leiz, qiemx zuqc mienh tengx weic zuqc ganh mv gaengh haih tengx ganh, qiemx zuqc mienh tengx. Corc zei maiv gaengh bieqc hnyouv taux longx fai ciouv fai longx caux waaic nyei jauv. Ninh maiv gaengh haih dingc hnyouv weic ninh ganh. Ninh qiemx zuqc mienh tengx ninh bieqc hnyouv ninh ganh caux dingc hnyouv nyei jauv fai tengx ninh mbungh, tengx ninh simv wuov ndaangc nyei sic. Fu'jueiv se gauh camv mangc minc zinh, douh minc zinh, douh mangc duqv buatc hluo duqv buatc nyei. Domh mienh se ndo wuov mv zeiz hnangv nor. Domh mienh se benx gauh mangc duqv jangv, gauh hiuv duqv ndo nyei mienh. Mbuo mangc taux ninh nyei fangx zeiv mi'aqv. Hnangv naaic hmuangv doic longc jienv nyei jauv, mbuo dorh daaih mangc taux domh mienh caux fu'jueiv hmuangv doic longc jienv nyei jauv. Yiem Ging-Sou, Loz-Ging-Sou, Siang-Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux hmuangv doic longc jienv haic nyei leiz. Mbuo mangc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 6 mingh taux 9 yiemc nor, mbuo haih buatc taux Ging-Sou duqv paaiv nyei waac bun taux mbuo benx hmuangv doic fai domh mienh nyei mienh. Naaiv se benx Ziouv duqv hatc njiec bun I^saa^laa^en Mienh. Dongh I^saa^laa^en Mienh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv I^saa^laa^en Mienh daaih benx ninh hnamv nyei baeqc fingx, benx ninh korv-lienh nyei baeqc fingx, caux ninh oix ceix en ceix fuqv njiec nyei baeqc fingx fai wuov guanh mienh fai wuov fingx mienh. Liuz cingx daaih maaih, ninh oix zuqc maaih yietc nyeic nyei njaaux ninh nyei baeqc fingx, weic zuqc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic benx yietc guanh lunc haic nyei mienh, benx yietc guanh ndo wuov normh hoz haic nyei mienh, benx yietc fingx dongh wuov jaang ngaengc, aqc duqv njaaux, aqc duqv dorh haic nyei wuov fingx mienh. Mv baac Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv haic bun mbuo nyei ong-taaix, yaac hnyouv ndaauv haic bun taux mbuo ih jaax hnoi. Liuz naaiv se benx yiemc baav dongh wuov Tin-Hungh paaiv bun domh mienh nyei leiz. Hnangv nor dongh wuov mbuo benx domh mienh nyei wuov deix, mbuo zuqc gengh ging hnyouv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, mbuo benx ong-gux deix mbuo yaac haih muangx duqv oc. Mv zeiz dauh dauh benx domh mienh aqv, maaih deix mbuo benx ong-gux mi'aqv, mbuo ndo wuov maaih fun maaih faqv mi'aqv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, yiem Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 6 mingh taux 9 yiemc. Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Naaiv benx paaiv nyei waac. Oix zuqc, dongh gorngv oix zuqc mv joux waac naaiv mbuo maiv haih ginv. Mbuo maiv haih ginv oix zoux fai mv oix zoux, oix zipv fai mv oix zipv, oix longc fai mv oix longc, maiv haih aqv. Benx ndo wuov paaiv njiec nyei waac bun taux mbuo mi'aqv. Liuz mbuo daaih, mbuo nyei buonc aeqv, zipv daaih bieqc hnyouv liuz ei jienv zoux hnangv. Oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Da'luoqc bun mbuo bieqc hnyouv ninh nyei waac-nyouz se oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Da'cietv, jangx jienv daaih liuz weic haaix diuc? Jangx jienv daaih oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Hnangv naaic domh mienh oix zuqc zipv haiz Ging-Sou nyei waac, zipv haiz daaih, mv zeiz za'naaic zipv haiz liuz guangc jienv wuov. Zipv haiz daaih oix zuqc jienh nyei njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Hnangv naaic mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc taan bun mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv. Ih zanc mbuo maaih deix benx domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv corc lunx nyei, fu'jueiv mv gaengh ndongc haaix hlo, bangh naaiv faix nyei ziangh hoc gauh kuh njaaux, gauh kuh dorh ninh mbuo. Mv dungx zuov ninh mbuo hlo nzengc benx ndo wuov fu'jueiv caan fai ndo wuov nyei sieqv dorn houh saeng nyei hnyangx-jeiv cingx daaih njaaux. Hnangv nor nor haih benx zaih jiex ndaangc mi'aqv. Da'betv yiemc, oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc. Ging-Sou gorngv duqv muonc haic. Eix leiz se mv gunv mbuo ndo wuov yiem biauv fai yiem jauv zaangc, mbuo bueix njiec fai mbuo jiez sin, oix zuqc buih jienv deix leiz. Hnangv naaic da'faanh eix leiz se da'faanh maaih qangx, da'faanh maaih qangx nor, mbuo oix zuqc gaanv jienv lorz qangx njaaux mbuo nyei fu'jueiv aqv. Gaanv jienv lorz qangx bun ninh mbuo hiuv taux Ziouv hatc nyei zien leiz. Haaix norm bouc yaac baac da'faanh mbuo maaih qangx hnangv. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz. Kou jienv buoz se dorh buoz daaih longc, dorh buoz daaih njaaux. Maaih deix mbuo haih fiev benx nzaangc, maaih deix mbuo zorqv mbuo nyei buoz zoux nyei gong-bou hinc hnamv, hinc tengx nyei jauv bun fu'jueiv, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh. Biorngh se benx mbuo corngh, mbuo hnamv, mbuo buih, mbuo hoqc hiuv wuov ndunh nqorngv-famv yiem nyei dorngx. Cingx daaih gorngv dorh daaih nyatv jienv mbuo nyei biorngh, dongh wuov nitv fatv jiex mbuo nyei nqorngv-famv wuov dorngh nqorngv-famv daaih hoqc hiuv jangx caux buih. Da'juov yiemc, yaac oix zuqc fiev jienv yiem meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Eix leiz se yiem biauv zong gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz biauv, yiem ga'nyiec maengx, yiem gin, yiem ndo wuov nyei se bung, yiem haaix norm dorngx, dongh wuov mbuo haih lorz qangx njaaux fu'jueiv. Fu'jueiv ninh haih zoux dorngc. Ninh mv zeiz kungx zoux dorngc yiem biauv zong hnangv, mv zeiz zoux dorngc yiem caeng dangx fai yiem gin fai yiem ndo wuov nyei se bung, yiem haaix norm dorngx hnangv. Fu'jueiv ninh haih maaih qangx zoux dorngc yiem ziex norm dorngx. Maaih deix ninh haih zoux dorngc yiem leiz-baaix dorngh mingh taux leiz-baaix dorngh, maiv haih ndo wuov gunv ganh, maiv haih ei yietc nyeic. Mienh zoux jienv leiz-baaix mbuo yaac mv taaih ginx, mbuo yaac mv dorh leiz, tiux faaux tiux njiec nyei, ndo wuov nyei, mienh baaux jienv nzung, mienh zunh jienv doz wuov jiex mbuo yaac daaih ndo wuov mv hiuv duqv, mv zaangv leiz, oix tiux faaux yaac tiux, oix tiux njiec yaac tiux, zunc doic jiex mingh jiex daaih nyei zoux daaih maiv maaih yietc nyeic. Hnangv naaic, domh mienh oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv lengc jeiv nyei yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc taaih ginx, oix zuqc hoqc siou leiz, oix zuqc maaih dorh leiz. Hnangv naaic mbuo Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv, yiem biauv oix zuqc njaaux ninh mbuo maaih taaih ginx, zieqv leiz dorh leiz, liuz aqv mingh wuov naah nor gauh hungh hec. Mv baac se gorngv mbuo yiem biauv mbuo zungv maiv njaaux, liuz aeqv, taux ndo wuov nyei mingh wuov naah mienh camv nyei dorngx, mbuo heuc ninh mbuo dorh leiz nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv mi'aqv. Weic zuqc yiem biauv meih zungv njaaux yie sueih binc, yie oix tiux nyei tiux, oix zoux naaiv haih zoux, maaih mv gunv haaix nyungc. Aengx mingh wuov naaiv liemh zeih hatc yie, liemh zeih gunv yie, liemh zeih heuc yie oix zuqc yiem dingc zueiz dingc. Hnangv nor fu'jueiv maaih deix naaic ninh mbuo mv mengh baeqc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv nor, oix zuqc lorz qangx, norm-norm longx nyei qangx wuov njaaux fu'jueiv. Naaiv se benx Tin-Hungh Ging-Sou hatc nyei waac. Hnangv nor mbuo mangc deix taux fu'jueiv. Fu'jueiv se haaix nyungc? A'jang wuov benx Tin-Hungh, Ging-Sou paaiv njiec bun domh mienh, benx jienv nyei gong se lorz qangx njaaux mbuo fu'jueiv. Yiem horpc benx taaih ginx nyei mienh, benx muangx waac nyei mienh, benx zieqv leiz nyei mienh. Ndau wuov nyei mangc deix taux ndau wuov fu'jueiv se haaix nyungc. Yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 mingh taux da'5 yiemc hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv naaiv nor mbuox ninh mbuo, mbuox mbuo nyei fu'jueiv. Ging-Sou hnangv nor hatc mbuox nyungc. Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Naamh nyouz, dorn fai sieqv, se benx Ziouv bun nzipc nyei buonc. Hnangv naaic mbuo duqv daaih nyei dorn, mbuo duqv daaih nyei sieqv, maaih deix domh mienh kungx duqv dorn, maaih deix kungx duqv sieqv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, dorn fai sieqv yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic, benx domh mienh diex maac duqv zipv nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor naaic maiv zeiz mbuo nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei fu'jueiv, zeiz nyei mbuo ndau wuov, mbuo maaih sin daaih liuz yungz ninh cuotv daaih, mv baac maengc naaic yiem Tin-Hungh wuov. Hnangv nor benx domh mienh nyei mienh mbuo mv haih zoux doqc mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv haih funx gorngv naaiv yie nyei fu'jueiv, yie oix mborqv naaiv haaix mborqv, oix zoux doqc naaiv haaix zoux doqc, oix zoux cunv naaiv haaix duqv. Maiv haih, maiv haih. Weic zuqc maengc yiem Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh nanv jienv, Tin-Hungh bun sin mbuo bieqc maa caux die nyei hmuangv doic, benx hmuangv doic bun mbuo dorh yungz dauh fu'jueiv, uix dauh fu'jueiv hlo hnangv. Da'feix yiemc, mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei yungz nyei naamh nyouz, naaiv ndau wuov, tov zuiz ndau wuov nyei mborqv dorngx nzaangc, se hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, yungz nyei naamh nyouz se hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Da'hmz yiemc, maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Yiem zingh gaengh caux win-wangv dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv zuqc nyaiv. Naaiv maaih leiz ndo haic bun mbuo. Se gorngv mbuo dorh daaih caeqv muonc nor, daan mv deix i buo yiemc Ging-Sou hnangv zungv maaih eix leiz ndau wuov camv haic bun mbuo. Mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yungz nyei naamh nyouz. Mbuo hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc mbuo yungz duqv nyei dorn, yungz duqv nyei sieqv, se beiv hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Yiem ndau wuov nyei mborqv jaax baeng naaic ninh oix mingh, mborqv jaax naaic ninh oix zuqc maaih yunh yiem ninh nyei congx. Se gorngv kungx maaih congx ganh hnangv yaac mv lamh longc. Oix zuqc maaih yunh yiem ninh nyei congx, dongh ninh mingh mborqv jaax, mingh doix-dekc caux win-wangv nyei ziangh hoc. Ndau wuov se gorngv ninh longc hnaav fai longc juang-zinx, ninh yaac oix zuqc ndau wuov nyei maaih nzoih deix ndau wuov deix forng yiem jienv. Gorngv ninh mv maaih nor yaac maiv lamh longc aqv. Maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Se yie dorh mbuo mangc deix fangx. Mbuo longc hnaav, longc juang-zinx, longc ndau wuov haaix nyungc jaa-sic yaac baac, mbuo qiemx zuqc forng fai qiemx zuqc yunh. Mbuo maaih mingh buonv orv nyei mienh, mbuo ndau wuov nyei maaih forng buangv mbuo nyei forng-ndongh nor, mbuo gengh bungx laangc nyei cuotv wuov naaiv mingh, mingh lorz orv buonv aqv, weic zuqc mbuo maaih forng mi'aqv. Buatc orv nor mbuo yaac ndau wuov nyei, mv zeiz gorngv hnangv haaix nor haih noic duqv, weic zuqc mbuo maaih jaa-sic nzoih mi'aqv. I hmuangv gu'nyuoz maaih deix mienh dorng jaa daaih, maiv haih maaih fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo nzauh gau, hnyangx-jeiv gox jienv gox jienv gox jienv daaih. Hnangv naaic mbuo mv maaih fu'jueiv benx mbuo nzipc torngx nor, mbuo gengh nzauh haic. Maaih mienh gengh nzauh duqv kouv haic weic ndau wuov nyei maiv haih maaih sin. Maiv haih maaih sin nyei mienh se maaih ndau wuov nyei, maaih mbuoqc, maaih forng-ndongh, maaih ndau wuov nyei forng-mbuoqc fai forng-ndongh hnangv, mv baac mv maaih forng dapv jienv. Zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv gengh maiv orn-lorqc, zoux bun ninh mbuo hnyouv nzauh, zoux bun ninh mbuo nzauh heix ziex nyungc. Aeqv, domh mienh i hmuangv dorng jaa daaih haih maaih fu'jueiv wuov deix orn-lorqc aqv, weic zuqc mbuo maaih dorn maaih sieqv fai maaih fu'jueiv benx mbuo nzipc torngx, benx mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux, mbuo maaih mun maaih kouv, maaih jorm maaih namx, maaih ziex nyungc hoic mbuo gong-bou hniev zoux maiv hingh, gong-bou camv zoux maiv hingh, mbuo maaih fu'jueiv tengx mi'aqv. Maaih fu'jueiv tengx borng-mbiev mbuo mi'aqv. Maaih fu'jueiv benx zunc nzuih mi'aqv. Maaih fu'jueiv taux dieh hnoi mbuo gox daaih, aeqv, mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv nyei waac cingx daaih maaih eix leiz. Domh mienh maaih fu'jueiv se benx mbuo longx haic nyei fuqv, longx haic nyei nzipc torngx. Mbuo maaih forng-ndongh, maaih forng-mbuoqc, mbuo qiemx zuqc forng dapv buangv gu'nyuoz, aeqv, mbuo cingx daaih wuonv hnyouv cuotv mingh buonv orv fai lorz nyanc lorz hopv. Forng oix zuqc sunx duqv zaqc, cingx daaih haih buonv duqv zuqc mbaeqc. Meih maaih juang-zinx maaih hnaqv longx gau, mv baac meih nyei forng naaic la'guaih sunx daaih ngau ngau nyei fai maaih ganx hniev, maaih hingv hniev, maaih hingv heng, ndau wuov nyei, mv maaih forng-nziaaux, liuz forng-dueiv yaac maiv laic. Hnangv nor mbuo buonv mbaeqc yaac maiv haih zuqc, liuz mbuo buonv orv yaac buonv mv duqv nyanc. Eix leiz se zoux ninh maaih ba'baeqc maaih hnangv. Ba'baeqc maaih ndau wuov nyei yietc nyau nyei forng fai yietc ndongh nyei forng fai yietc mbuoqc nyei forng hnangv. Za'gengh zoux mv cuotv haaix nyungc. Zinh ndaangc yie benx fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, yie ganh maiv haih zoux hnamv, mv baac yie nyei diex ninh zaengx duqv hnamv bun yie. Daaih liuz ninh njaaux yie sunx forng, longc ndau wuov hlauv sunx daaih liuz nor, mbuo wuotv naaic ninh ndau wuov nyei maiv ei mbuo. Wuotv forng naaic ninh maiv ei mbuo, yietv wuotv zaqc mingh dangh ninh aengx ngau hnangv loz wuov mi'aqv. Liuz ninh njaaux yie oix zuqc dorh mingh biuqv, oix zuqc dorh mingh biuqv saaiv. Dorh mingh ndau wuov saaiv naaic jorm nyei, bangh jorm nyei biuqv daaih liuz aeqv, mbuo wuotv aqv. Dongh wuov ninh jorm nyei ziangh hoc wuov, forng jorm nyei ziangh hoc wuov, wuotv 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 daaih ninh zaqc mi'aqv. Gorngv ninh mv zaqc mbuo aengx mingh biuqv biuqv daaih aengx wuotv, ziqv ziqv hlorm hlorm daaih aengx wuotv, wuotv taux zaqc mingh. Hnangv naaic ninh gong camv nyei, gong gengh camv gau, cingx daaih haih noic duqv ndau wuov forng zaqc. Daaih ninh aengx njaaux yie hnangv haaix nor zoux ndau wuov forng-nziaaux. Forng-nziaaux zoux daaih se gorngv ninh maiv fih ndongc nor, dangh mbuo buonv mingh naaic ninh hiou nziaaux, ninh saengx nziaaux nyei jauv yaac maiv horpc. Liuz aeqv, ninh ndau wuov nyei mingh mv duqv go fai buonv maiv zuqc mbaeqc. Naaiv longc jienv gau, forng ganh yaac oix zuqc sunx duqv horpc. Liuz aeqv, forng-nziaaux yaac oix zuqc fih ndongc. Ninh buonv mingh ninh cingx daaih ndau wuov saengx nziaaux nyei jauv cingx daaih ziangx, cingx daaih zaqc. Naaiv maaih camv nyungc nyei, bun yie maaih jangx taux gorngv, o, mbuo ih jaax hnoi dorh fu'jueiv yaac maiv zeiz hungh hec aqv. Mbuo dorh fu'jueiv yaac maiv zeiz hungh hec hnangv mbuo sunx forng nor, hnangv mbuo mbenc forng mingh buonv mbaeqc nor. Guai nyei domh mienh, maaih eix leiz nyei domh mienh aeqv, hiuv duqv hnangv haaix nor sunx forng, haaix nor an forng-nziaaux, hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei forng. Dongh wuov mv ging hnyouv nyei domh mienh, yungz duqv fu'jueiv, dorh fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv, maiv gunv ninh mbuo sueih binc ninh mbuo oix hnangv haaix nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, oix ceux ceux, oix nyienz nyienz, oix nyanc nyanc, oix bueix bueix, ndau wuov mv maaih yietc nyeic bun ninh mbuo. Ziangh hnoi ziangh muonz mangc ndau wuov TV, nyienz game, nyienz ziex nyungc la'haaix yaac mv maaih yietc nyeic bun ninh mbuo. Hnangv nor, za'naaic zoux bun fu'jueiv waaic, dongh wuov mv maaih yietc nyeic nyei domh mienh dorh nyei fu'jueiv hlo daaih naaic, ninh mbuo mv maaih, mv hiuv duqv zaangv ganh, mv haih goux ganh nyei ziangh maengc. Ih jaax hnoi lungh ndiev lunc, mbuo buatc jiez gorn yiem hmuangv doic gu'nyuoz, jiez gorn yiem domh mienh hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc diex hnoi fu'jueiv ninh aengx benx domh mienh. Ninh mv maaih yietc nyeic nyei hlo daaih, ninh dorng jaa daaih, ninh maaih fu'jueiv daaih, ninh daaih hnangv nor, mv maaih yietc nyeic nyei dorh ninh nyei fu'jueiv. Hnangv nor cingx daaih maaih nyauv maaih lunc nyei jauv camv jienv camv jienv mingh. Yietc nyungc se yiem domh mienh. Mv haih guaix nzengc domh mienh lorqc. Maaih deix domh mienh longx gau, domh mienh ndau wuov gengh longc hnyouv longc noic nyei njaaux dorh fu'jueiv hlo, mv baac fu'jueiv yietv hlo daaih, ninh mbuo yaac maaih aapv eix gunv ninh mbuo, maaih seix zaangc nyei jauv gunv ninh mbuo, maaih camv nyungc nyei tiuv ninh mbuo nyei hnyouv maaih nyei. Mv baac pou-tong gauh camv naaic, ih jaax hnoi mienh maiv duqv domh mienh maaih yietv maaih nyeic nyei dorh ninh mbuo njaaux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv haih maaih yietc nyeic nyei ziangh ninh mbuo nyei maengc. Dorh mbuo mangc taux ndau wuov, mbuo nyei gapv-jaaix dingc bun domh mienh caux fu'jueiv nor maaih camv nyei. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov hietc caax, hietc caax. Mbuo mv haih ndau wuov nyei zoux yietc nzunc gorngv duqv nzengc oc. Ndau wuov nyei, mbuo ih muonz nziex haih gorngv duqv ndau wuov nyei da'yietv caax hnangv. Liuz mbuo oix zuqc aengx liouh borqv mingh, borqv mingh wuov douc. Yie dorh mbuo cou-cou nyei mangc taux mv deix hietc caax domh mienh caux fu'jueiv horpc zuqc maaih nyei gapv-jaaix. Cuotv liuz naaiv aengx maaih gauh camv lorqc, mv baac mv deix hietc caax se benx hlo nyei, benx ndau wuov domh houx-dauh fai longc jienv nyei dorngx bun taux fu'jueiv qiemx zuqc hiuv. Domh mienh oix longc gauh muonc naaiv yaac duqv nyei, mv baac mv dungx bungx ndortv mv deix hietc caax. Da'yietv caax se gapv-jaaix yiem ndorm muonz nyei gong. Ndorm muonz nyei gong. Weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx fu'jueiv ninh mbuo hoqc hnangv haaix nor maaih bouc yiem ninh mbuo nyei maengc se liuc leiz gong-bou. Domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo buatc gong nyei jauv longc jienv. Mv zeiz nor fu'jueiv haih hlo daaih haih benx ga'naaiv lueic. Guai nyei, maaih cong-mengh longx gau mv baac lueic. Maaih deix lueic, maaih deix ndau wuov mbuo mienh waac gorngv mv maaih hnyouv caax. Maaih dauh baav fu'jueiv mv duqv domh mienh njaaux ninh mbuo taux domh gong-bou, gong-bou muonc. Liuz nor ninh mbuo mv haih samx, mv haih mangc dongh wuov horpc zuqc liuc leiz nyei buonc, mv baac ninh mbuo maiv buatc. Maaih deix buatc ninh mbuo yaac maiv gunv, maiv guen taux. Hnangv naaic, gapv-jaaix yiem ndorm muonz nyei gong naaiv, mbuo laaic maiv jienv bun fu'jueiv, jienv haic. Jienv weic bun ninh mbuo dingc bouc, dingc maaih ziangh hoc. Deix mbuo oix dangh mbuo oix gorngv muonc taux naaic. Da'nyeic naaiv se cou-cou bun mbuo mangc deix mv deix hietc caax ndau wuov gapv-jaaix dongh domh mienh caux fu'jueiv qiemx zuqc maaih. Da'nyeic caax se gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Da'yietv, domh mienh oix zuqc dingc gapv-jaaix bun fu'jueiv maaih yietv maaih nyeic nyei yiem liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou. Da'nyeic, oix zuqc dingc gapv-jaaix bun ninh mbuo, maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo caux ninh mbuo nyei a'nziaauc doic. Mbuo hiuv duqv a'nziaauc doic baeng fu'jueiv, yuoqc fu'jueiv nyei hnyouv gauh siepv jiex domh mienh, fai ndau wuov nyei ninh mbuo fin-saeng haih njaaux nyei. Fin-saeng haih longc ziex hnyangx nyei njaaux, domh mienh haih longc ziex hnyangx ziex hlaax nyieqc nyei njaaux dorh nyei yietc nyeic. Mv baac se gorngv ninh mbuo gan zuqc maiv benx nyei doic yietc nzunc hnangv, zorqv mbuo ziangh hnyangx zoux nyei gong mborqv ndortv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc longc jienv taux dingc gapv-jaaix bun fu'jueiv caux ninh mbuo nyei a'nziaauc doic. Da'faam caax se gapv-jaaix yiem longc ziangh hoc. Fu'jueiv ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc ninh mbuo nyei ziangh hoc. Ziangh hoc yiem bueix m'njormh, ziangh hoc yiem caux doic mingh nyienz a'nziaauc nyei jauv, ziangh hoc yiem doqc sou, ziangh hoc yiem mangc TV, ziangh hoc yiem ndau wuov nyei fioux nzengc, ziangh hoc yiem buoqc zaangc, ziangh hoc yiem hoqc hiuv nyei jauv camv gau. Hnangv naaic fu'jueiv qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem longc ziangh hoc. Zuov duqv taux naaiv norm, taux naaiv norm caax fai taux naaiv caax nyei jauv-louc mbuo daaih gorngv muonc. Naaiv yie cou-cou nyei gorngv deix ninh nyei qorng-zeiv bun mbuo buatc ndaangc. Da'feix, ninh mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem hoqc hiuv. Fu'jueiv qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem hoqc hiuv fai kauv hoqc nyei jauv. Hoqc hiuv kauv hoqc nyei jauv naaiv maaih muonc nyei, haih maaih benx yiem biauv. Ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei qangx. Maaih ziangh hoc ninh mbuo mingh horqc dorngh nyei qangx. Aengx maaih ziangh hoc ninh mbuo mingh buoqc zaangc mingh hoqc Ging-Sou nzuonx daaih liuz, aengx maaih Ging-Sou nyei jauv oix zuqc zoux jienv mingh, mbenc jienv mingh, buih jienv mingh wuov. Hnangv naaic fu'jueiv da'feix caax gapv-jaaix se gapv-jaaix yiem hoqc hiuv fai kauv hoqc nyei jauv. Da'hmz caax nyei gapv-jaaix se gauh qiemx zuqc hoqc hiuv longx se gapv-jaaix yiem buoqc zaangc. Bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv haih bungx ndortv naaiv caax. Caax-caax zungv longc jienv mv baac gapv-jaaix yiem buoqc zaangc za'gengh longc jienv haic. Weic zuqc buoqc zaangc nyei maengc naaiv mv zeiz longx bun ninh mbuo benx fu'jueiv hnangv, yaac longx bun ninh mbuo yiem benx fu'jueiv caan, yaac longx bun ninh mbuo yiem benx domh mienh, yaac longx bun ninh mbuo yiem benx mienh gox mienh. Liuz nqa'haav hingv ndo wuov nyei benx ong benx gux nyei mienh. Hnangv naaic gapv-jaaix yiem buoqc zaangc dorh mbuo duqv longx caux ziex yiemc nyei maengc. Da'luoqc caax nyei gapv-jaaix se gapv-jaaix longc yiem zinh nyaanh. Fu'jueiv ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv gorngv domh mienh diex maac mv zeiz ndo wuov nyei zuangx jienv maaih ndiangx-nyaanh yiem mbuo nyei biauv-nqaang fai yiem mbuo nyei biauv-hlen. Haaix zanc oix longc nyaanh aeqv, mingh nqamv ndiangx aeqv, ndo wuov nyei nyaanh piou-piou nyei ndortv njiec. Fu'jueiv ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv gorngv zinh nyaanh naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo maiv faix fim taux zinh nyaanh nor, zinh nyaanh hnangv haaix nor haih zoux waaic mbuo. Gauh camv fu'jueiv nyei eix leiz se kungx tov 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 hnangv, oix longc haaix nyungc ceuv longc haaix nyungc ceuv ceuv ceuv. Liuz aeqv, domh mienh mv maaih yietc nyeic yiem zinh nyaanh nyei jauv zoux bun fu'jueiv gengh haih waaic yiem ziex norm dorngx. Se gorngv fu'jueiv maiv bieqc hnyouv zinh nyaanh nyei jaax-zinh, fai zinh nyaanh longc jienv nyei dorngx, fai zinh nyaanh maiv longc jienv nyei dorngx nor, zoux bun ninh mbuo haih benx maaih mauv nyei hnyouv, haih benx zoux bun ninh mbuo maaih hanc nyei jauv. Liuz aeqv, dongh naaic aqv haih zoux bun ninh mbuo waaic, maiv haih gunv duqv ganh nyei hnyouv oix. Da'cietv caax, fu'jueiv qiemx zuqc hiuv duqv taux hnangv haaix nor lorz cai-doix, gapv-jaaix yiem lorz cai-doix. Lorz cai-doix, mbuo dauh dauh qiemx zuqc jaa, dauh dauh qiemx dorn qiemx zuqc sieqv, sieqv qiemx zuqc dorn. Naaiv benx Tin-Hungh mbenc mbuo daaih. Ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv hlo jienv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei buonv-sin goiv yienc jienv mingh. Ninh mbuo nyei hnyouv eix leiz yaac goiv yienc jienv mingh. Liuz aeqv, mingh lorz cai-doix nyei jauv longc jienv haic. Se gorngv ninh mbuo lorz dorngc cai-doix nor, za'naaic zoux bun ninh mbuo nyei ziangh maengc yietc seix haih waaic mi'aqv. Gauh camv se m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv goux ganh nyei buonv-sin, dorn yaac hanc mbuo, mbuo yaac hanc dorn, maiv haih goux ganh nyei buonv-sin nyei ziangh hoc, yietv dorngc mingh, dorngc yietc nzunc hnangv. Za'naaic zoux bun mbuo nyei buonv-sin waaic, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc waaic. Dongh wuov mbuo dingc jienv oix mingh hoqc nyei jauv, oix mingh hoqc hiuv, oix bieqc horqc dorngh mingh zorng-mbenc zoux banh zeic nyei wuov, meih yietv maaih yietc dauh gu'nguaaz faaux sin, za'naaic zorqv meih nyei ziangh hoc tiuv nzengc, ziangh maengc ziex nyungc tiuv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc, fu'jueiv qiemx zuqc hoqc hiuv taux lorz cai-doix nyei jauv. Hnangv haaix nor lorz cai-doix, hnangv haaix nor sienv cai-doix, hnangv haaix nor haih zaangv ganh, mbenc ganh, simv dongh wuov mbuo horpc zuqc simv nyei buonc. Taux wuov mbuo daaih gorngv muonc, ih zanc se cou nor gorngv deix ninh nyei qorng zeiv ndaangc. Liuz aeqv, da'betv caax, da'betv caax fu'jueiv qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem taaih ginx zien leiz, taaih ginx zien leiz. Jaav nyei ninh mbuo horpc zuqc simv. Zien leiz ninh mbuo horpc zuqc taaih. Zien leiz ninh mbuo horpc zuqc hoqc daaih longc zaangv ninh mbuo nyei maengc. Zien leiz ninh mbuo horpc zuqc zipv daaih benx nuqv jauv dorh jauv ninh mbuo, dongh benx fu'jueiv, benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc hnangv haaix nor dorh ninh mbuo ganh. Nor mbuo mangc mv deix hietc caax, dongh wuov domh mienh caux fu'jueiv horpc zuqc maaih nyei gapv-jaaix. Naaiv caax caax zungv longc jienv, mbuo mv haih bungx ndortv yietc caax. Liuz aeqv nor mbuo weic yietc kang yietc kang naaic maaih jauv-louc camv nyei, mbuo mv haih gorngv maiv nzengc. Mv baac ndo wuov nyei mbuo haih mangc deix taux da'yietv caax, ndo wuov nyei ih muonz. Liuz aeqv bieqc wuov norm leiz-baaix mv hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv caux laai ndo wuov nyei duqv mbuox mienh muoz taux bieqc wuov deix i ziex norm leiz-baaix mbuo aengx mbuo zuqc ndo wuov dingh hitv douc weic meih mbuo i dauh mv yiem nyei jauv, ndo wuov nyei yie hnamv daaih dingh jienv norm dorngx ndaangc bun mbuo ndo wuov hnamv diqv dien liuz aeqv, aav dangh yie daaih borqv mingh taux ndo wuov nyei da'yietv caax, dongh wuov domh mienh qiemx zuqc caux fu'jueiv qiemx zuqc hiuv nyei buonc. Hnamv mbuo mangc naaiv gengh maaih camv haic. Zinh ndaangc yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie yaac mv duqv domh mienh hnangv nor dorh yie hlo, weic yie yaac mv guaix ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv duqv hoqc hiuv. Liuz aeqv, yie ganh benx jienv domh mienh nyei ziangh hoc, maaih qangx yie yaac mv duqv hoqc hiuv daaih, yie yaac bungx ndortv nyei. Nor ndo wuov nyei, juix diqv dien ziangh hoc nzuonx bun laai caux gorqv-kaeqv hiuv duqv dangh mbuo daaih aengx borqv mingh. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux jiez gorn domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix. Mv baac ih muonz se jiez gorn duqv gorngv taux bun mbuo duqv buatc taux deix fu'jueiv se haaix dauh, domh mienh se haaix dauh. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun leiz mbuo benx domh mienh nyei oc, mienh dongh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz goux gunv, mv baac mv zeiz nongc hatc maaz nor. Fin-saeng gorngv hnangv haaix nor goux gunv dorh ninh mbuo dongh zoux horpc nyei wuov bung nor maah oc. Hnangv naaic nor nzunc baav mbuo oix ninh mbuo zoux oc, ei mbuo nyei dongh mbuo hnamv jienv, mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo aapv ninh mbuo zoux nzengc, mv baac mbuo haih bun qangx ninh mbuo, haih bun ziangh hoc ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih hoqc hiuv dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Hnangv Ging-Sou waac gorngv ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo benx fu'jueiv ziangh hoc, mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo oc. Mv baac gorngv lunx nyei ziangh hoc mbuo mv njaaux ninh mbuo nor, dih hnoi ninh mbuo hlo daaih nor aqc duqv njaaux aqv. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc bun qangx bun ziangh hoc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem puix duqv nyei qangx. Liuz hnangv naaiv nor fin-saeng yaac dorh mbuo daaih mangc taux mbuo hnangv nor haih maaih gapv-jaaix, maaih yietc nyeic bun taux fu'jueiv. Ih jaax hnoi gorngv taux mbuo mv maaih yietc nyeic gapv-jaaix bun taux fu'jueiv nor gengh, fu'jueiv nor gengh oc, ei jienv ninh mbuo, ei jienv ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux nor gengh hnamv daaih oc, gengh haih yangh dorngc jauv fai haih bun ziangh hoc dorngc fai la'guaih nongc ziangh hoc, nongc ih jaax hnoi lengc jeiv nyei nor mbuo buatc taux gorngv nongc điện thoại nyei jauv fai dih hnoi hnamv daaih yiem naaiv doc dongh fin-saeng yaac oix gorngv taux naaiv deix nyei jauv nyei oc gorqv-kaeqv. Zeiz lorqc, fin-saeng gorngv taux, yie buatc fin-saeng gorngv nor, gorngv mangc deix nyei jiez gorn nor gorngv fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei en oc. Se gorngv haaix dauh mv haih maaih nor gengh se buatc kouv, buatc nzauh. Hnangv gorngv benx forng, benx mbuo maaih nyei nor horpc zuqc mangc duqv longx, mangc duqv longx. Hiuv duqv ih jaax lungh ndiev naaic aqc nyei lorqc. Hnangv gorngv maaih fu'jueiv, njaaux fu'jueiv naaic benx aqc nyei jangx. Mv baac mbuo oix zuqc hnangv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc bun ziangh hoc, oix zuqc longc ziangh hoc la'haaix, dorh longx ninh mbuo la'haaix, bun ninh mbuo yaac maaih, hnangv gorngv maaih buonc, gorngv mbuo nyei maengc la'haaix, mbuo yaac oix zuqc tengx jienv mangc, dorh yiem Tin-Hungh nyei jauv la'longx haic. Laengz zingh lorqc. Hnangv nor dangh mbuo jiu tong diqv dien taux mienh muoz oc. Mienh muoz yiem hnamv daaih ih muonz mbuo buangh liuz doic nor mbuo dingh njiec i norm leiz-baaix oc. Dingh njiec i norm leiz-baaix 22, 29. Hnamv daaih mbuo mv duqv buangh doic liuz cuotv liuz da'jangv daaih nor benx daaih benx saeng-hmz wuov muonz oc, ga'kaeqv. Saeng-hmz wuov muonz mbuo haih duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor yiem saeng-hmz wuov oc, mbuo dingh taux i norm leiz-baaix oc. Yiem leiz-baaix muonz nyei njaaux nor, hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv nor yiem oc, mbuo dingh i muonz i nzunc nyei dorngx. Mv baac yiem buangh biaa dauh fin-saeng nor mbuo zuqc dingh buo nzunc benx hnangv naaic nor. Tov jiu tong mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih buangh doic aengx gapv jienv buangh se yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc saeng-hmz oc, yiem 2 hlaax oc. Hnangv nor mbuo aengx cingx daaih duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor. Se gorngv maaih mienh haih jangx taux mbuo nor, mingh lorz mangc loz deix. Hnangv ih hnoi fin-saeng njaaux naaiv, deix mingh muangx camv nzunc deix loz lorqc. Mingh muangx camv nzunc deix. Zien-zien nor mbuo muangx ziex nzunc mv baac duqv zipv hoqc hiuv taux ziex nyungc aqv. Weic zuqc fin-saeng ninh njaaux naaiv muonc nyei, ndaauv nyei, camv nyei. Se gorngv mbuo nzuonx mingh muangx muangx, hnangv mbuo muangx yietc nzunc ninh se hnangv gorngv hiuv nzengc fai bieqc hnyouv naaiv haiz aqc deix nyei. Se gorngv mbuo ganh muangx camv nzunc deix nor haiz gauh duqv bieqc hnyouv deix, yaac muangx haiz ganh maaih, hnangv jaax gorngv ganh maaih mueiz camv, mbuo hiuv camv, mbuo haiz ganh haih tengx duqv camv nyei nyungc laah. Hnangv naaiv nor mbuo jiu tong bun mbuo mienh muoz hiuv deix oc. Hnangv nor mbuo aengx hnamv daaih, dangh aengx bun fin-saeng aengx borqv jienv deix oc. Mbuo aengx maaih deix ziangh hoc nyei, weic zuqc mbuo daaih oix ndaangc oix bun fin-saeng mingh hnamv daaih naaiv benx yietc kang dongh fin-saeng yaac njaaux yiem naaiv gu'nyuoz nyei lorqc. Mv baac oix bun fin-saeng hnamv deix fai tengx dau deix dien ndaangc. Fin-saeng gauh camv oc, fu'jueiv caux domh mienh naaic maiv nangc hnangv nor. Fu'jueiv naaic oix hnangv jaax gorngv doix-dekc domh mienh aqv. Domh mienh mbuo gorngv nyei waac nzunc baav mbuo mv zeiz gorngv ciouv bun ninh mbuo, mv baac mbuo hnamv longx nyei bun ninh mbuo. Mv baac gauh camv naaic fu'jueiv ninh mbuo maiv zipv, ninh mbuo funx mbuo gorngv, mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo aapv ninh mbuo, doix-dekc ninh mbuo. Naaiv nor gauh camv mv zeiz mbuo ganh, ih ganh nyei hmuangv doic, mv baac haiz ziex dauh oc, dongh zoux doic nyei, mbuo domh mienh fu'jueiv caux domh mienh naaic mbuo yietv gorngv waac nor fu'jueiv gorngv, domh mienh yietv muangx nzuih nor naaic mbuo aapv ninh mbuo fai mbuo hemx ninh mbuo, gorngv ninh mbuo. Mv baac duqv deix ga'nyiec nyei mienh nor ninh mbuo yaac hnangv jaax gorngv muangx nyei, suonc hnyouv nyei, heuc zoux hnyouv yaac zoux nyei, hnangv lengc jeiv yiem horqc dorngh oc. Hnangv naaic nor horqc dorngh nor gorngv taux fin-saeng heuc zoux hnyouv ninh siepv gorx, mv baac nzuonx daaih biauv nor heuc hnyouv yaac ndau dingh dingc wuov oc. Hnangv naaic nor naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov, weic haaix diuc fin-saeng hnamv daaih hitv deix fin-saeng oix maaih mingh njaaux taux naaiv, mv baac yie oix naaic deix naaiv se hnamv daaih gauh camv norm-norm biauv yaac hnangv naaiv nor buangh, ninh maaih gorn-baengx yiem haaix norm dorngx daaih. Mbuo naaiv gorngv deix nyei lorqc, mv zuqc zuov lauh zuov lauh dangh ndau wuov nyei mbuo aengx gorngv ganh nyungc nor haih bungx zaamv meih naaic nyei waac. Naaiv benx pou-tong nyei bun taux dauh dauh fu'jueiv caux mbuo yietc zungv benx domh mienh nyei mienh. Se yiem horqc dorngh ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo gauh zoux ei ndau wuov fin-saeng, liuz yiem biauv ninh mbuo mv nangc oix zipv domh mienh njaaux nyei waac. Naaic, yiem horqc dorngh naaic ninh mbuo njaaux gauh camv nor, ndau wuov nyei fin-saeng naaic ninh mbuo maaih ndau wuov nyei yietc nyeic. Fu'jueiv yietv, ninh mbuo yietv bieqc horqc daaih liuz, ninh mbuo fin-saeng maaih ziangx leiz nyei. Ndau wuov nyei bieqc horqc nyei leiz naaic hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Da'yietv zoux hnangv naaiv, da'nyeic hnangv naaiv, da'faam hnangv naaiv, da'feix hnangv naaiv. Se gorngv meih zoux duqv longx nor, meih duqv mv nyungc. Se gorngv meih mv zoux nor, ndau wuov meih ndortv mv nyungc. Meiv Guoqv nyei waac heuc incentive. Fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv yie zoux longx nor, yie duqv คะแนน fai yie duqv haaix nyungc nyungc. Liuz aeqv, se gorngv yie zoux dorngc nor, yie ndortv deix ndau wuov longx nyei jauv, ceng nyei jauv fai ndortv deix ndau wuov คะแนน. Aeqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo duqv zipv nyungc, ninh mbuo zoux longx naaic ninh mbuo duqv zipv nyungc baav. Yiem biauv caux mbuo domh mienh naaic, domh mienh zunc ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc zoux bun domh mienh a'hneiv mingh aqv, ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc? Ninh mbuo nyei se gorngv ninh mbuo zoux daaih mv zuqc nor, ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc? gauh camv maaih zuqc domh mienh hemx, domh mienh gorngv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zoux longx nyei nor, domh mienh a'hneiv hnyouv gu'nyuoz. Mv baac mbuo mv bun haaix nyungc ka'naeng ninh mbuo, mbuo mv bun haaix nyungc ninh mbuo, Meiv Guoqv nyei waac heuc reward. Reward naaic hnangv ndau wuov nyei, ninh mbuo mingh njaaux ndau wuov, tov zuiz oc, yie mv gorngv mbuo mienh caux saeng-kuv naaic fih hnangv mv zeiz. Mv baac ninh mbuo mingh njaaux ndau wuov saeng-kuv, njaaux juv, njaaux m'lomh, njaaux nda'maauh, njaaux haaix nyungc naaic, ninh mbuo mingh heuc ndau wuov saeng-kuv zoux nyei jauv, saeng-kuv ei jienv zoux nor, yietv zoux baac liuz ziouc bun yietc nyungc ga'naaiv nyanc aqv. Dongh wuov saeng-kuv oix nyei ga'naaiv nyanc wuov bun wuov norm ziangh hoc aqv. Liuz ninh ziouc, Aa, hnangv naaic yie duqv nyanc aqv, yie a'hneiv, yie zoux jienv zoux, zoux jienv mingh. Haaix zanc nyei ziouv mbuox yie nor, yie ziouc ei naaic zoux aqv. Nor ndau wuov nyei, ninh mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic guenx oix duqv zipv zingh nyeic yiem mbuo zoux longx nyei qangx. Liuz wuov domh mienh caux fu'jueiv yiem biauv, ninh mbuo zoux longx nyei naaic maaih camv nyei, mbuo yaac mv duqv taaih ninh mbuo, mv duqv ceng ninh mbuo, gauh camv aeqv, mbuo mv duqv bun zingh nyeic. Yiem horqc dorngh ninh mbuo zoux longx, ninh mbuo ziouc duqv zipv zingh nyeic, ninh mbuo duqv zipv nyungc baav ndau wuov siou liouh nyei jauv. Aeqv, yiem caux mbuo domh mienh nor nzengc mv duqv hnangv naaic. Aeqv, mbuo mv zoux ei nor zuqc hemx, zuqc hemx, zuqc gorngv ninh mbuo. Hnangv nor, haiz domh mienh gorngv-hemx nyei jauv gauh camv, njaaux nyei jauv gauh camv. Liuz haaix zanc domh mienh yietv muangx nzuih, domh mienh mv zeiz mbenc jienv hnyouv hemx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih gorngv, Naaiv mangc jienv dangh nyei die daaih aengx gorngv yie, aav dangh nyei maa daaih aengx gorngv yie, daaih aengx hemx yie. Ninh mbuo daaih mbenc jienv hnyouv zipv gorngv, Dangh maa hemx yie, dangh die hemx yie. Liuz zanc naaic fongv ninh mbuo nyei hnyouv leih go caux mbuo. Fongv ninh mbuo nyei eix leiz leih go caux mbuo. Mv gunv mbuo oix njaaux ninh mbuo ndongc haaix longx, mv baac ninh mbuo maaih mbungh nyei hnyouv taux zuqc ndau wuov domh mienh hnangv nor gorngv mbuo. Naaic ndau wuov nyei benx pou-tong nyei, benx pou-tong nyei hnangv nor. Daaih yie sai loz njaaux gorngv, yiem biauv domh mienh longc nyei za'eix caux horqc dorngh longc nyei za'eix naaic mv dungx ba'laqc doix-dekc jaax haic. Liuz domh mienh hnangv haaix nor hiuv duqv horqc dorngh hnangv haaix nor njaaux, mingh lorz deix ziangh hoc mingh buangh ndau wuov fin-saeng, mingh buangh fin-saeng dongh zinh ndaangc yie njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc, weic zuqc yie njaaux fu'jueiv, njaaux fu'jueiv lunx nyei mingh taux ziex baan, ziex baan taux high school, taux college, taux university. Yie njaaux fu'jueiv hnyangx-jeiv mbu'ziex baan yie yaac duqv njaaux nzengc. Yie mbuo njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor longc hnyouv za'eix haih njaaux duqv fu'jueiv muangx. Taux ninh mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, meih oix zuqc longc haaix nyungc za'eix njaaux duqv ninh mbuo muangx. Liuz taux ninh mbuo benx domh mienh nyei ziangh hoc, mbuo longc haaix nyungc za'eix haih, wuov haih njaaux duqv ninh mbuo. Naaic, dongh wuov domh mienh daaih taux muangx nor, ninh mbuo buatc fin-saeng hnangv haaix nor njaaux, fin-saeng longc haaix nyungc za'eix. Liuz yiem biauv mbuo yaac mv dungx ba'laqc lengc haic. Dongh wuov doix deix fin-saeng njaaux nyei wuov nor, mbuo haih yuoqc duqv fu'jueiv nyei hnyouv nyei. Mv baac ih jaax hnoi domh mienh mv maaih ziangh hoc mingh mangc fu'jueiv yiem horqc dorngh fin-saeng njaaux haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Fin-saeng longc haaix nyungc za'eix mbuo yaac mv hiuv. Liuz aeqv, mbuo zoux nyei buonc naaic guenx yiem domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh mbuo, ong-gux hnangv haaix nor dorh mbuo. Liuz aeqv, mbuo longc nyei za'eix njaaux mbuo fu'jueiv naaic za'gengh maiv doix dongh wuov ninh mbuo kauv hoqc yiem horqc dorngh maaih yietv maaih nyeic nyei systematic nyei ei jienv ziangh hoc, norm ziangh hoc yie zoux nyungc ziangx mingh, yie norm ziangh hoc zoux nyungc ziangx mingh. Naaiv ninh mbuo yietv ziangx mingh, ninh mbuo duqv zipv ndau wuov yietc nyungc longx nyei jauv mi'aqv. Naaic benx yietc nyungc. Mv baac jiex mingh da'nyeic nyungc nor, ndau wuov nyei domh mienh oix haih duqv fu'jueiv muangx mbuo naaic, mbuo mv zeiz nzunc nzunc oix zuqc ndongx domh mienh nyei muoc. Nzunc baav mbuo oix zuqc ndau wuov nyei zatv mbuo, Meiv Guoqv nyei waac gorngv expectation. Nzunc baav mbuo oix zuqc ndau wuov zatv mbuo ganh njiec aiv deix, bun deix qangx ninh mbuo zoux dorngc, aengx bun deix, nzunc baav caux ninh mbuo benx deix doic, jiu tong gorngv waac hnangv deix ninh mbuo nyei a'nziaauc doic nor, ninh mbuo mv zuqc mbungh mbuo. Mv zeiz jangx jauv joux waac wuov, domh mienh naaic yiem hlang nyei mangc njiec. Ndau wuov nyei, mbuo nyei doic nor mbuo yiem baengh fih ndongc, meih mv gauh hlang yie, yie mv gauh hlang meih fih ndongc. Domh mienh naaic yiem gu'nguaaic mangc njiec, fu'jueiv yiem ga'ndiev mangc faaux. Dongh norm dorngx zoux bun ninh mbuo oix zuqc mbungh ninh mbuo caux domh mienh. Zoux lauh mingh camv hnyangx mingh nor, ninh mbuo daaih kungx mbungh kungx mbungh hnangv, aengx mv duqv qangx koi hnyouv. Maaih ziex dauh fu'jueiv daaih caux yie hoqc nor, yie naaic ninh mbuo, ninh mbuo koi waac gorngv taux ninh mbuo yiem biauv domh mienh caux ninh mbuo la'nyauv nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv baac domh mienh caux domh mienh naaic fu'jueiv, fu'jueiv maiv koi oc, guon jienv nyei. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv fu'jueiv nyei maengc, bieqc hnyouv taux ninh mbuo liuz hnangv haaix nor haih koi ninh mbuo nyei gaengh, longc haaix nyungc fa'zei haih koi duqv ninh mbuo nyei gaengh, ninh mbuo ziouc daaih koi hnyouv mbenc, taan hnyouv bun mbuo, maaih camv yiemc nyei. Yietc nyungc yie oix hiuv duqv nor, yietc nyungc yie haih hiuv duqv nor, yie bun domh mienh caux fu'jueiv daaih yiem jienv yietc norm nyei qongx, bun domh mienh caux fu'jueiv jiu tong. Yie souv jienv wuov mangc, yie nyei wuov mangc gaax domh mienh caux fu'jueiv hnangv nor jiu tong. Ziangx liuz nor yie haih mbuox duqv gorngv, o, naaiv domh mienh longc nyei za'eix hnangv nor, lengc fu'jueiv nyei eix leiz hnangv nor. Yie zuqc mangc mingh taux wuov buonc mienh wuov mangc gaax domh mienh caux fu'jueiv hnangv nor jiu tong liuz, yie cingx daaih haih mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc tiuv norm dorngx, tiuv norm dorngx nor haih bieqc hnyouv doic. Ok. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv bun deix hiuv duqv deix yietc nyeic eix leiz oc. Hnangv lengc jeiv nyei oc, yie cuotv ga'nyiec mingh nor, ga'nyiec nyei fu'jueiv oc, ga'nyiec nyei fu'jueiv nor oix yie, zunc yie oc, caux yie zoux, yie dorh jienv ninh mbuo baaux nzung nyienh gemh laaix. Mv baac yiem biauv nor nyei fu'jueiv heuc yie zoux Kim Jong Un, eix leiz yie nongc hatc maaz haic caux ninh mbuo. Mv baac ndau wuov nyei zien nyei laai aac, meih mingh taux ga'nyiec nyei fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, ndau wuov nyei, mbuo maaih noic bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc mbuo yaac mv bungx laangc hemx ninh mbuo, mbuo yaac mv bungx laangc hatc ninh mbuo, mbuo kungx caux ninh mbuo zoux jorm njien-youh nauc nyitc hnangv nor, ninh mbuo daaih oix mbuo, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo gauh bungx laangc hemx ni. Ninh mbuo zoux daaih mv horpc nor mbuo bungx laangc hemx mbuo, mbuo hatc dongh norm dorngx naaic zoux bun ninh mbuo nqaeqv ninh mbuo caux mbuo. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv jiu tong bun mbuo hiuv deix hnangv nor mbuo oix zuqc tiuv deix hnangv jiex fin-saeng gorngv, mv zeiz zanc-zanc ndongx jienv die nyei muoc fai orqc maa nyei muoc, mv baac maaih qangx mbuo zuqc tiuv daaih caux ninh mbuo zoux doic fai caux ninh mbuo zoux a'njaaux doic, bun ninh mbuo duqv koi hnyouv bun taux mbuo. Hnangv nor se aengx mbuo aengx maaih 16 buonc nyei dorngx oc. Ih zanc nduoqc norm 14, mbuo aengx maaih 16 buonc dorngx. Naaiv bun ziangh hoc fin-saeng aengx borqv jienv mingh oc. Horpc gaax aengx setv mueiz oc. Mbuo mangc dangh ndau wuov yietc caax, mbuo mangc yietc caax liuz nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc bun duqv mbuo hnangv naaic hnangv. Yiem mv deix ndau wuov nyei hietc caax domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix, yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov nyei yietc caax yiem naaiv gu'nyuoz se gorngv taux ndau wuov gong-bou. Gong-bou ndau wuov nyei, ndau wuov nyei yietc nyungc se gapv-jaaix yiem ndorm muonz nyei gong-bou. Yie naaiv yie mingh mv taux oc. Mv nzunc naaiv ndau wuov nyei taux jangx wuov mingh ganh norm slide mingh tov zuiz. Gapv-jaaix yiem ndorm muonz nyei gong, ndorm muonz nyei gong naaic maaih camv nyei oc. Ndau wuov yietc nyungc se fu'jueiv qiemx zuqc hiuv se fioux nzengc. Fioux nzengc ganh yiem nyei dorngx caux longc nyei ga'naaiv. Fioux nzengc ganh yiem nyei dorngx caux longc nyei ga'naaiv. Fu'jueiv ninh mbuo nyei gin fai ninh mbuo nyei gen, maaih deix heuc gin, maaih deix heuc gen. Ninh mbuo nyei gen fai ninh mbuo bueix nyei dorngx fai ninh mbuo yiem nyienz a'nziaauc nyei dorngx fai zoux sou nyei dorngx, zoux การบ้าน, zoux homework nyei dorngx naaic, ninh mbuo oix zuqc hoqc ndau wuov fioux nzengc yiem naaic. Domh mienh jiez gorn njaaux ninh mbuo fioux nzengc an sung. Meih longc nyei sou, zorqv nyei sou, longc nyei ga'naaiv, meih yiem haaix zorqv daaih longc, longc liuz longc ziangx mingh aengx an daaux nqaang. Naaic domh mienh gengh oix zuqc ndau wuov bungx zing mangc naaic liuz aeqv, maaih yietc nyeic nyei mbuox ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo nyienz ziangx liuz aeqv, ninh mbuo za'gengh faeqv jienv wuov tiux mi'aqv, mbuox ninh mbuo, Maiv, meih maiv haih mingh nyienz ganh nyungc, meih maiv haih mingh zoux ganh nyungc, cuotv liuz daaux nqaang, daaux nqaang daaih, daaux nqaang daaih liuc leiz zorqv naaiv fioux sung, zorqv meih nyei sou an sung, zorqv meih nyei heh an sung, zorqv meih nyei matc an sung, zorqv meih nyei lui-houx an sung, liuz cingx daaih mingh zoux ganh nyungc. Ndau wuov nyei fu'jueiv haih caux mbuo nzaeng nzuih. Fu'jueiv haih nzaeng gorngv, Yie mv oix zoux lorqc, fai aav dangh daaih zoux, aav dangh daaih zoux. Mbuox ninh mbuo, Maiv zeiz aav dangh daaih zoux. Mv zeiz gorngv a'hitv deix daaih zoux, ih zanc zoux aqv. Bun ninh mbuo hoqc longc baac longc ziangx, fioux nzengc zoux sung, manc daaih mingh zoux ganh nyungc. Se gorngv domh mienh mv maaih sung-laamz, meih mv haih njaaux fu'jueiv yiem sung-laamz. Yiem horqc dorngh naaic yie mbuo ndau wuov hnangv nor njaaux ndau wuov horqc saeng, yietc norm ziangh hoc ninh mbuo hoqc haaix nyungc houx-dauh, hoqc ziangx nyungc houx-dauh liuz, bieqc dingh norm ndau wuov nyei ziangh hoc oix zuqc aengx hoqc dingh nyei nyungc houx-dauh. Ndaangc haih bieqc da'nyeic norm houx-dauh, mv norm houx-dauh oix zuqc zoux sung zoux ziangx. Liuz dongh wuov ninh mbuo oix zuqc dau nyei waac, oix zuqc zoux nyei sou naaic oix zuqc zoux ziangx nzengc liuz fungx bieqc daaih. Fungx bieqc daaih an norm dorngx, an jienv norm dorngx fin-saeng dingc ziangx dorngx yietc nyeic nyei. Ninh mbuo zorqv yiem naaiv longc ziangx liuz an naaiv. Hnangv naaic, yiem horqc dorngh fin-saeng dauh dauh oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei njaaux horqc saeng, maaih ndo wuov sung laangc nyei jauv. Liuz domh yiem biauv domh mienh mv hnangv nor zoux nor, zoux bun fu'jueiv ninh za'naaic zoux guenx mingh aeqv, mv gunv taux ndo wuov sung laangc nyei jauv mi'aqv. Hnangv nor jiez gorn fioux nzengc yiem ninh mbuo nyei dorngx caux ninh mbuo longc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo longc nyei benx sou, benx batv, benx ndo wuov nyei toiv, benx ndo wuov ga'naaiv longc nyei nzaangc nyei fih hnangv nyei. Longc ziangx liuz, mbuox ninh mbuo oix zuqc aengx an daaux nqaang zoux sung mingh. Mv baac mbuo mv goux, mbuo mv gunv nor, dongh mv deix dorngx naaiv hnangv zungv zoux bun ninh mbuo mv maaih sung laamz yiem ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Jiex mingh mbenc sung ganh nyei coux caux lui-houx. Ninh mbuo nyei coux naaic, maaih deix fu'jueiv naaic gengh forqv, gengh forqv haic. Lui-houx jaiv haaix guangc haaix za'naaic yiem wuov mi'aqv. Maa mv mingh siou, die mv mingh tengx siou nor, daaih heh yaac tutv haaix guangc haaix, matc tutv haaix guangc haaix, lui-houx jaiv yiem haaix daaih guangc jienv wuov hnangv. Mv an jiex da'nqaang lui-houx nyei dorngx, lui-houx longh fai mbuo maaih lui-houx nyei faang oc, nzipv nzipv an lui-houx nyei faang. Ndo wuov nyei heh an naaiv, matc an naaiv, houx an naaiv, houx ndaauv an naaiv, houx nangv an naaiv, lungh mueic ndaauv an naaiv, lungh mueic nangv an naaiv, ndo wuov lui-siouv, ndo wuov nyei hoz lui-siouv bieqc. Naaic, m'deix naaic domh mienh oix zuqc mbenc bun gauh camv maa, maa gauh buatc mv deix gong-bou, gauh camv maa ndo wuov nyei gauh maaih sung laamz, ndo wuov nyei maa gauh mbenc duqv sung maaih yietc nyeic bun fu'jueiv. Mv zeiz gorngv ndo wuov die mv maaih lorqc, die maaih ziex dauh mv baac ov sung gau maaih yietc nyeic gau, maaih deix m'sieqv dorn yaac forqv gau, ndo wuov nyei mv sung laamz lorqc, mv baac pou-tong nor maah, pou-tong m'sieqv dorn gauh guaax hnyouv taux sung laamz nyei jauv. Hnangv nor, se gorngv die maaih mv norm zingh nyeic fai maa maaih mv norm zingh nyeic yiem sung laamz nyei jauv, oix zuqc mbenc fu'jueiv yiem sung caux ninh mbuo nyei coux caux ninh mbuo nyei lui-houx. Yietc nyungc domh mienh haih zoux hnangv njang hnoi benx doqc sou nyei hnoi fai mingh zoux leiz-baaix nyei hnoi, ndo wuov nyei ih muonz naaiv nzaaux liuz sin, die fai maa tengx fu'jueiv ginv ziangx lui-houx. Njang hnoi auv-dorn oix zuqv haaix nyungc lui fai zuqv haaix nyungc houx, sieqv oix zuqv haaix nyungc lui fai zuqv haaix nyungc houx, tengx ninh mbuo mbenc ziangx daaih an jienv. Njang ndorm jiez sin daaih, ninh mbuo jaiv nqoi, ninh mbuo bueix m'njormh wuov yiemc lui-houx liuz aeqv, siepv nyei, maiv aqc, mv zuqc nzaeng, mv zuqc aengx guangc ziangh hoc jiex naaiv mbienv lorz deix lui jiex wuov, mbienv lorz deix houx, lorz laengc matc, lorz laengc heh, mv zuqc guangc ziangh hoc la'nyauv aengx fih nzaeng yiem naaic aqv. Weic zuqc a'hmuangx mbuo mbenc sung mi'aqv. Ih ndorm jiez sin daaih aeqv, dorn zuqv jienv deix lui, zuqv jienv deix houx, sieqv zuqv deix lui, zuqv deix houx. Ninh mbuo yietv guenx ninh mbuo nyei nqorngv-famv mingh, ninh mbuo jiez gorn maaih sung laamz nyei jauv. Mv baac za'naaic ndo wuov nyei wuov mbuo mv njaaux ninh mbuo, mbuo mv dorh ninh mbuo, kungx heuc ninh mbuo ganh zoux hnangv. Zoux sung meih nyei gin, mbenc sung meih nyei gin. Maaih deix ninh mbuo haih hnamv duqv tong wuov deix ninh mbuo haih zoux nyei, mv baac gauh camv naaic ninh mbuo mv haih zoux. Ninh mbuo qiemx zuqc die fai maa zoux nyungc zeiv, hnangv haaix nor nzipv lui, hnangv haaix nor nzipv houx, nzipv daaih an haaix zoux sung nyei. Naaiv benx domh mienh nyei gong, oix zuqc jiez gorn dongh wuov ninh mbuo haih hoqc hiuv nyei hnyangx-jeiv wuov njaaux jienv daaih. Maaih mbu'ziex dauh domh mienh za'gengh hnangv nor zoux, zoqc haic. Yie nyei seix zeiv yie yaac mv duqv zipv jiex. Weic zuqc nyei domh mienh diex maac ninh mbuo, yie mbuo yaac mv maaih deix lui-houx ndongc naaic camv, yietc hnyangx maaih deix ndo wuov nyei, yietc daaih dongh wuov yiemc lui-houx zuqv hnangv, maaih deix yietc hnyangx se duqv yiemc siang lui-houx zuqv. Mv zeiz ndo wuov nyei dauh dauh domh mienh duqv hnangv nor njaaux fu'jueiv. Mbuo yaac zinh ndaangc nyei ziangh maengc caux ih zanc nyei yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic, mv haih nyungc-nyungc dorh zinh ndaangc daaih beiv, mv baac ih jaax hnoi domh mienh yaac oix zuqc ging hnyouv yiem mbuo yiem nyei dorngx, fu'jueiv maaih nyei dorngx wuov, oix zuqc njaaux ninh mbuo zoux sung yiem naaic. Lungh ndorm jiez sin daaih, ndo wuov suangx naaic mv la'guaih faeqv tin faeqv deic faeqv ndiev coux ndo wuov nyei ndamc guangc naaiv guangc wuov, zoux sung, zorqv suangx an sung. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ndo wuov nyei lungh ndorm jiez sin daaih naaic oix zuqc zorqv coux zoux sung, suangx dimc zoux nyauc wuov, zoux sung, zorqv suangx zoux sung nzengc an jienv liuz aeqv, mbuo cingx daaih mingh zoux gong. Mbuo nzuonx daaih buatc mbuo nyei gin naaic sung nyei, coux naaic sung nyei, suangx naaic an daaih sung nyei, domh dauh yaac an horpc nyei naaic. Haih njaaux domh fu'jueiv yiem naaic. Jiex mingh aeqv, njaaux fu'jueiv taux ndo wuov nzox nzengc ganh nyei suangx caux lui-houx. Dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc maa zoux lorqc. Gauh camv naaic maa zoux, die nor nzengc zoqc nyei, yie hiuv duqv die zoux naaic zoqc nyei, weic zuqc yie ganh nyei yaac ndo wuov nyei mv zoux m'deix, gauh camv yie m'sieqv dorn ndo wuov zoux. Hnangv naaic ndo wuov nyei yaac haih njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor nzox nzengc ninh mbuo nyei suangx fai lui-houx, dongh wuov ninh mbuo haih zoux duqv nyei ziangh hoc. Dongh gorngv ninh mbuo za'gengh faix haic maiv haih zoux nyei ziangh hoc mv baac ninh mbuo mangc, ninh mbuo haih buatc maa, haih buatc maa nzox lui-houx, maa nzox suangx, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv suangx naaic haih la'hlopv, lui-houx la'hlopv. Mbuo hnangv haaix nor haih tengx simv ndo wuov nyei suangx mv nangc la'hlopv camv, fai lui-houx mv nangc ndo wuov nyei la'hlopv maac. Lungh muonz mbuo nzuonx daaih nzaaux liuz sin maanc daaih bueix njormh, mv zeiz mingh tiux tiux wuov ndau laangh horngc ndo wuov ba'zaux mbaan mbuov nyei nie-mbung gitv nzoih nzengc ndo wuov nyei nzuonx daaih mv nzaaux sin mv nzaaux ba'zaux, zanc naaic taux ziangh hoc bueix njormh tiux faaux coux mi'aqv. Hnangv nor maaih baengc liuz aeqv, ndo wuov nyei mbuo dorh nyei nie-mbung naaic gaeng yiem nie-mbung, gaeng yiem nie-mbung daaih nitv jienv mbuo nyei ndo wuov lui-houx fai yiem mbuo nyei ndopv, yiem mbuo nyei hmien, yiem mbuo nyei mba'biei. Mbuo mv nzox nzengc m'nqorngv, mbuo mv mueiz nzengc m'nqorngv, mv yienc deix lui-houx, mv yienc ndo wuov nyei lui fai houx, dongh wuov mbuo ziangh hnoi mingh zuqv hmuangx nyei, tiux faaux coux mingh, maaih gaeng maaih baengc ninh daaih yiem naaic aqv. Liuz aeqv, mbuo hnomv nyei nziaaux, hnomv nyei gaeng, hnomv nyei baengc bieqc mbuo nyei mba'zorng, bieqc mbuo nyei sin mi'aqv. Hnangv naaic, domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv lungh hnoi zuqv hmuangx wuov yiemc lui-houx wuov maiv haih zuqv jienv naaic bueix. Maaih gaeng maaih baengc haih nyiex gan mbuo, yaac zoux suangx la'hlopv, zoux bun mbuo ndo wuov nyei maaih baengc nyei jauv gauh hungh hec ni. Hnangv naaic, oix zuqc tengx fu'jueiv bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor fioux nzengc ganh nyei suangx caux lui-houx. Naaiv gorngv taux ndorm zinh nziouv hmuangx liuc leiz ndo wuov nyei gong-bou. Aeqv, tengx jienv domh mienh lorz nyanc hopv, oix zuqc njaaux fu'jueiv. Dongh wuov ba'laqc faix nyei ziangh hoc se daaih mv gaengh haih zoux haaix nyungc mv baac mangc domh mienh. Yietv hlo deix daaih naaic, ninh mbuo oix zuqc maaih buonc tengx jienv domh mienh lorz nyanc hopv. Mingh ndeic gaeqv lai fai mingh ndo wuov nyei zuangx lai fai liuz aeqv, ndo wuov tengx jienv maa fai die mingh nyiex nzuonx fai mingh ndaam nzuonx, mingh dorh nzuonx, maaih buonc njaaux ninh mbuo, dongh wuov ei hnyangx-jeiv ninh mbuo haih zoux wuov. Mv dungx gorngv ba'laqc hnamv gau dorn, hnamv gau sieqv daaih naaic, mv bun ninh mbuo zoux aqv. Ndo wuov hnamv haic nyei dorn, hnamv haic nyei sieqv liuz, die ganh zoux, maa ganh zoux duqv, mv dungx bun fu'jueiv zoux aqv. Hnamv haic, ndo wuov nza'heix dangh zoux zuqc dorn mun fai sieqv mun fai ndopv taatv fai ndo wuov nyei cuotv hanc, dongh naaiv nyungc nyei hnyouv zoux waaic fu'jueiv. Maaih ziex dorh domh mienh hnamv fu'jueiv daaih, korv-lienh fu'jueiv daaih zoux waaic ninh mbuo, maiv njaaux ninh mbuo cuotv hanc, maiv oix bun ninh mbuo cuotv hanc, nzauh heix ninh mbuo buoz zaux cuotv zung, liuz aeqv, mv bun ninh mbuo zoux gong hniev. Naaiv zoux waaic fu'jueiv, mv zeiz hnamv fu'jueiv. Hnamv fu'jueiv nyei domh mienh naaic tengx hnamv ndo wuov fu'jueiv, zeiz nyei hnamv fu'jueiv domh mienh naaic oix zuqc njaaux fu'jueiv maaih buonc cuotv hanc, maaih buonc cuotv qaqv, maaih buonc ndo wuov diev kouv. Liuz wuov fu'jueiv hlo daaih cingx daaih haih hiuv duqv zinh nyaanh nyei jaax-zinh, hiuv duqv zoux banh zeic nyei ndo wuov nyei qangx. Liuz aeqv, tengx jienv fioux biauv caux caeng-dangx. Tengx jienv fioux biauv, naaiv yaac longc jienv. Tengx jienv nzaaux biauv, tengx jienv fioux biauv, tengx jienv nzaaux nzormc yienv, tengx jienv ndo wuov nyei maa zouv nyanc zouv hopv, maa njaaux sieqv, ndo wuov zouv nyanc zouv hopv nyei jauv, die haih njaaux dorn tengx jienv fioux nzengc. Maiv zeiz nyanc liuz faeqv jienv wuov, nyanc gaanv jienv ndo wuov nyanc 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 baac liuz, nzormc yienv faeqv jienv wuov, bun maa liuc leiz fai bun muoc liuc leiz, bun dorc liuc leiz, mbuo za'naaic zorqv jienv nzuih baengx mingh mi'aqv. Hnangv nor zoux naaic yaac maiv tengx wuov dauh fu'jueiv, yaac maiv tengx wuov biauv mienh. Hnangv naaic, dauh dauh maaih buonc nyanc, dauh dauh maaih buonc juangc jienv zoux. Njaaux dorn njaaux sieqv zoux ninh mbuo nyei buonc, ndo wuov gong-bou. Maaih deix haih jiez gorn yiem die, maaih deix die naaic lueic gau. Nzuonx daaih maa zouv bun nyanc, zouv bun hopv nyanc ziangx liuz, hnaangx-yienv plorng dangh guangc jienv wuov, mingh lorz in-mbiaatc buov mi'aqv, mingh mangc TV mi'aqv, mingh muoqv mbuo nyei ndo wuov phone, mingh mangc mbuo nyei phone aqv. Auv ganh zouv nyanc zouv hopv ndo wuov kouv, zouv ziangx liuz aengx tengx mbuo fioux mbuo nyei nzormc yienv, nzaaux mbuo nyei nzormc yienv. Mbuo zoux nyungc norm nyungc zeiv bun fu'jueiv daaih naaic mangc ndo wuov nyei, mangc ndo wuov nyungc daaih zuotc nyungc mi'aqv. Hnangv naaic daaih guangc jienv wuov bun maa, guangc jienv wuov bun dorc, bun ganh dauh m'sieqv dorn zoux hnangv. Dorn wuov deix hnangv die nor daaih nyanc baac zoi guangc, nyanc baac an njiec an njiec hnangv. Naaiv yaac mv maaih kuv nyungc zeiv. Dauh dauh maaih buoz zoux gong, zouv nyanc zouv hopv haih nzaaux nyei naaic, meih nzaaux meih nyei buonc, yie nzaaux yie nyei buonc liuz gong-bou zoqc mi'aqv. Mv zeiz yietc zungv ndortv njiec bun maa fai yietc zungv ndortv njiec bun dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc zoux guenx wuov dauh. Cuotv liuz meih maaih bou, se gorngv meih benx butv-zoih mienh, meih benx butv-zoih mienh, meih maaih nouh gauv nouh beiz, meih maaih mienh tengx meih zouv nyanc zouv hopv, tengx meih nzaaux, nyungc naaic mv gorngv lorqc. Mv baac pou-tong naaic mbuo mv zeiz ndongc naaic butv-zoih ni. Pou-tong mbuo yaac mv zeiz maaih zinh nyaanh ndongc naaic camv. Yie ganh yietc dauh yie yaac ndo wuov nyei nzaaux yie nyei nzormc yienv. Yie ganh yietc dauh yie yaac nzaaux caengh yienv. Hnangv naaic, domh mienh diex maac oix zuqc zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc liuz njaaux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo zoux. Ziex mingh aeqv, gorngv taux ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou tengx, jangx yie gorngv wuov nzaaux nzormc yienv, lengc jeiv nyei ninh mbuo ganh nyei buonc naaic, mv dungx bun ninh mbuo guangc guenx. Bun ninh mbuo guangc guenx jiex hnoi nor ninh mbuo gengh lueic mi'aqv. Liuz wuov dangh ninh mbuo dorng jienv jaa daaih, ninh mbuo yaac hnangv nor guangc bun ninh mbuo nyei auv-jueiv. Hnangv naaic naaic ninh gengh mv benx. Dongh wuov ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo hoqc zoux guenx nyei, ih hnoi ninh mbuo dorng jienv jaa ninh mbuo aengx hoqc zoux jienv mingh, aengx njaaux jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh, tengx jienv zouv nyanc hopv. Ndo wuov nyei dorn fai sieqv, dongh wuov haih tengx duqv wuov deix wuov, tengx jienv ninh mbuo njaaux zouv nyanc hopv. Dorn naaiv gauh camv mv nangc guen taux mv deix jauv, sieqv gauh camv ndo wuov tengx jienv zouv nyanc hopv. Se gorngv dorn maiv kangv zouv nyanc hopv, mbuox ninh nzaaux nzormc yienv. Naaiv se benx ninh nyei gong, dongh wuov ninh oix zuqc hoqc zoux, dauh dauh mienh oix zuqc maaih buonc. Nor laaiv aac, ndo wuov gorngv mbuox naaiv ndaangc, naaiv se gorngv taux da'yietv caax, dongh gorngv taux ndo wuov ndorm zinh oix zuqc liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong benx da'yietv caax. Jiex mingh mbuo daaih hoqc yiem da'nyeic mingh taux da'betv caax nyei gong-bou. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc, duqv aengx dorh mbuo zitv mangc taux oc, lengc jeiv nyei a'jang jiez gorn duqv mangc yaac njaaux taux mbuo. Mbuo zoux domh mienh mbuo hnangv haaix nor oc, maaih gapv-jaaix, liuc leiz gapv-jaaix, bun gapv-jaaix caux mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv nor benx yietc nyungc longx haic oc. Gapv-jaaix yiem domh ndorm muonz nyei gong-bou mv gunv bun ninh mbuo duqv maaih buonc tengx jienv mbenc nyanc mbenc hopv fai liuc leiz ninh mbuo nyei dorngx nzox lui-houx puix lui-houx fai oc, bun ninh mbuo zoux oc, gunv bun ninh mbuo faix nyei ziangh hoc gunv bun ninh mbuo zoux. Mv dungx gamh nziex gorngv, o, bun ninh mbuo haaix nyungc yaac mbuo ganh zoux nzeix ninh mbuo maiv haih zoux, maiv haih zoux. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, hnangv nor zanc-zanc hnangv nor hnamv nor, ninh mbuo dingc hnoi nor gengh haih zoux aqv oc. Hnangv nor dingc hnoi ninh mbuo hlo daaih gengh haih zoux hnangv naaiv nor. Liuz yietc nyungc mbuo zoux die maa nyei mienh caux ih jaax hnoi naaic ong-gux nyei mienh oc, mv dungx ba'laqc hnamv ninh mbuo cuotv mingh, hnamv gorx jienv naaic, mv bun zoux nyungc aqv. Haaix nor gorngv yaac duqv, oix duqv nyungc yaac duqv. Liuz aeqv, hnangv ninh gorngv nor, nzunc baav naaic ong-gux naaic ba'laqc hnamv fun haic nor oc, mv nangc oix njaaux fai mv nangc oix mborqv fai kungx ei gauh camv. Hnangv naaic nor ih jaax hnoi nor fu'jueiv caux ong-gux yiem nor gauh camv nor fu'jueiv gengh hnangv jangx gorngv, Janx-Taiv waac gorngv เสียนิสัย, fiem-fingx eix leiz waaic nzengc oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz mbuo, mbuo oix zuqc oc, oix zuqc liuc leiz ninh mbuo, oix zuqc njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem faix nyei ziangh hoc gunv bun ninh mbuo zoux hoqc hiuv oc. Yie hiuv duqv dauh ndau wuov dorc nor, ninh maaih camv dauh fu'jueiv lorqc. Ga'jiem wuov dauh naaic Jienh, muangx Jiem fai naaic Jiem wuov deix Jienh, nduov maaih dauh dorn heuc Lai Jiem aqv. Mv zeiz meih daaih lorqc. Daaih bueix njang jiez sienh daaih mv siou soux, mv siou ndau wuov suangx la'haaix, nyanc lienh daaih mv nzaaux yienv la'haaix aqv. Se gorngv nqa'haav ninh dorng jaa daaih ninh maaih dauh dorn yaac gorngv ceng aqv. Dauh dorn yaac gorngv ceng aqv, daaih mv nangc muangx ninh loh, zuqc jienv ninh die nyungc zoux zinh ndaangc wuov. Hnangv wuov da'yietv caax naaiv fai fin-saeng gorngv ziex nyungc, zuqc mbuo nzengc nyei laah. Daaih zuqc mbuo zinh ndaangc hnangv nor. Weic coux laaix yie zinh ndaangc faix mv baac hnangv naaiv mingh nziaaux naaic, mingh nziaaux naaic, nziaaux nzuonx daaih naaic, daaih mv nzaaux buoz zaux tiux faaux coux yaac maaih nyei. Mbanv mbung nyei tiux faaux coux mingh. Weic zuqc mbuo mingh nziaaux, nziaaux hmuangx mi'aqv, hmuangx mingh zinh ndaangc naaic, ga'sie ndau laangz naaic siaa nziaaux, siaa nziaaux mbung gau, nziaaux gau hmuangx nzengc, nzuonx deix biauv ziang naaic tiux faaux coux mi'aqv. Liuz naaic yaac mv duqv mbenc hnangv fin-saeng njaaux nor, mbenc ziangx lui-houx la'haaix njang hnoi zuqv haaix deix mingh zoux leiz-baaix naaic, mbenc ziangx, ga'sie buatc sung gau. Naaiv yie buatc za'gengh zoux duqv nor, mbuo hmuangv doic za'gengh sung gau yaac maiv la'nyauv waac lorqc laah. Laah meih hnangv gorngv mingh gorngv naaic hnangv yie nor niaa. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv juangc jienv orqc. Ih muonz hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, ih muonz mbuo juangc taux gorngv ziangh maengc nyei gapv-jaaix se domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix longx haic. Mienh muoz, dongh mbuo mv gaengh duqv njiec buoz zoux wuov deix gunv njiec buoz zoux, mv gaengh, se mv gaengh zaih orqc, se mv gaengh zaih, aengx maaih qangx maaih ziangh hoc. Dingc hnoi mbuo dorh fun, maaih deix dongh zoux ong zoux gux wuov deix aqv, mv hingh aqv, mv hingh dorh fu'jueiv, mv hingh njaaux fu'jueiv aqv, njaaux mbuo nyei fun-faqv. Ninh mbuo fun-faqv mv baac hnamv duqv nyei, mv baac oix zuqc njaaux ninh mbuo oc, oix zuqc njaaux ninh mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei fun-faqv fu'jueiv, mv gunv ndongc haaix hnamv mv baac orqc, mbuo oix ceix ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo, kungx boqc boqc ninh mbuo naaic, mv zeiz gorngv mbuo ceix ninh mbuo, tengx ninh mbuo, mbuo zoux waaic ninh mbuo. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx nyei mienh liuz aqv, ceix fuqv bun fin-saeng oc. Fin-saeng gengh mbenc naaiv deix njaaux nyei jauv, yietc nyeic nyei jauv gengh longx haic liuz mbuo dorh daaih longc liuz aqv. Dangh ndaangc setv mueiz nqa'haav laai aengx tov fin-saeng dau yietc joux liuz aqv, manc-manc jiu tong deix dien gorngv taux mienh muoz mbuo dingh oc. Yiem deix norm leiz-baaix mv gunv sieqv dorn guanh orqc, leiz-baaix faam, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo dingh taux saeng-hmz deix norm hlaax mbuo cingx daaih aengx nzuonx daaih, nqaang nzuonx daaih aengx gapv zunv juangc jienv hoqc se hoqc wuov yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo jiez gorn se saeng-hmz wuov muonz oc, saeng-hmz wuov muonz. Hnangv naaiv nor, hnangv setv mueiz ndaangc, za'gengh ndau wuov leiz-baaix faam mbuo mv bung heuc leiz-baaix faam orqc. Mbuo fai leiz-baaix faam haaix bung heuc hnangv nor, mv baac m'sieqv dorn wuov guanh mv baac daaih zuqc dingh hnangv nor nyei laah. M'sieqv dorn mv baac daaih i dingh i norm buo norm leiz-baaix dorngx. Liuz saeng-hmz, nyeic hlaax saeng-hmz wuov mbuo cingx daaih aengx za'nqaang nzuonx daaih buangh doic orqc. Ok, hnangv nor nqa'haav laai ndaangc oix daux gaux, aengx maaih yietc joux waac naaic fin-saeng tov dau dangh ndorm-ndorm i oix zuqc heuc nyei taenc ceng. Oix zuqc heuc ndorm-ndorm, oix zuqc baeng yiem soux cuotv i heuc liuz, gorngv ceng dorn wuov dauh nor heuc siepv nyei, heuc ninh ganh liuc leiz japc-japc nyei. Mv baac sieqv wuov dauh nor heuc, heuc liuz se lauh gorx aengx haih jiez sin yiem wuov coux nor gengh heuc gorx-youz nzengc, ndorm-ndorm zuqc heuc, heuc. Fin-saeng oix zuqc maaih haaix nyungc za'eix nor oix zuqc heuc ninh liuz, fai mbuo mv zuqc heuc fai mbuo zuqc nor, bun yietc nyeic ninh mbuo. Yie hnamv daaih meih nyei sieqv naaic ninh hnyangx-jeiv yaac maaih aqv. Ninh bieqc hnyouv taux yietc nyeic mi'aqv. Liuz nor nziex haih yietc nyungc se caux ninh bun ziangx yietc norm ndo wuov, yie mbuo heuc alarm clock ndo wuov nyei, dingc bun ziangx yietc norm ndo wuov alarm clock ninh ndo wuov nyei, taux dingc jienv gorngv njang ndorm wuov norm ziangh hoc ninh ndo wuov oix zuqc nyie nor bun norm mong naaic, bun norm lorh gaeng naaic heuc ninh. Bun norm lorh gaeng ndo wuov nyei heuc ninh, mbuox ninh gorngv, se gorngv meih haiz lorh gaeng mbui, meih ei jienv naaiv zoux, zoux ndo wuov nyei yietc norm leiz-baaix nor, meih ei jienv naaiv zoux duqv nor, ndo wuov nyei maaih nyungc baav zingh nyeic bun meih. Maaih nyungc baav zingh nyeic bun ninh, ninh dongh norm zingh nyeic naaic tengx ninh caengx hnyouv qaqv. O, hnangv nor nor yie oix duqv norm zingh nyeic nor, yie oix zuqc zoux. Yie oix zuqc zoux naaic, yie zuqc ging hnyouv. Yie zuqc ging hnyouv taux ziangh hoc yie nyei lorh gaeng mbui nor, yie mv zuqc zuov maa heuc, mv zuqc zuov die heuc, yie ganh ndo wuov ging hnyouv, Naaiv oix zuqc caux ninh ndau wuov laengz jiex waac gorngv dongh wuov ninh ei duqv, ninh nyunc duqv wuov. Liuz se gorngv hnangv nor nor aengx mbuox ninh, se gorngv ndau wuov nyei yiem naaiv mingh yietc norm leiz-baaix yie mbuo oix zuqc heuc meih. Heuc meih, meih yaac ndau wuov nyei aqc duqv nyie, aqc duqv jiez sin, ndau wuov heuc meih, meih yaac mv kangv nyie nor, wuov zanc naaiv meih ndortv haaix nyungc? Meih ndortv haaix nyungc? Ndau wuov dongh haaix nyungc ninh oix wuov, nziex yietc norm leiz-baaix ninh mv duqv fai, ninh mv duqv longc fai, i buo hnoi ninh mv duqv longc fai? Ndau wuov mbuo zorqv daaih weic zorqv deix zuiz nyei jauv, weic zuqc ninh benx hnyangx-jeiv hlo aqv, ninh bieqc hnyouv caux mv deix aqv. Caux ninh gorngv horpc, se gorngv meih zoux duqv nor, meih duqv nyungc baav nyungc zingh nyeic. Se gorngv meih mv ei naaiv zoux duqv nor, meih benx ndau wuov sieqv hlo aqv. Die maa, naaiv benx yietc nyungc kuonx yie mbuo, nyauv yie mbuo. Liuz meih yaac oix zuqc bieqc hnyouv gorngv yie mbuo, ndau wuov meih oix yie mbuo hnangv nor kuonx kouv fai? Hnamv daaih gorngv meih hnamv die, meih hnamv maa nor, meih yaac oix tengx jienv die maa bun norm gong gauh zoqc deix yie mbuo. Lorz yietc nyungc za'eix daaih caux ninh bieqc hnyouv, gorngv taux mbuo ninh, se gorngv ninh zoux longx ninh, ninh duqv haaix nyungc, se gorngv ninh mv zoux nor, ninh haih piatv haaix nyungc, caa zuqc haaix nyungc. Yietv benx hnyouv qaqv nor, ninh mbuo ganh zoux nzuonx gauh hungh hec. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv nor, mv gunv mbuo heuc ninh mbuo ndongc haaix maah, daaih mv zoux gong nyungc. Ok, nor laengz zingh oc. Nor laengz zingh oc. Nor mbuo setv mueiz oc, mbuo nyei ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc ndongc naaiv liuz mbuo, mbuo norm ziangh hoc oc, fin-saeng daux gaux yiem ih muonz nyei nqa'haav laai nyei ziangh hoc oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic meih aengx bun qangx yie mbuo juangc jienv taan taux yietc nyungc za'eix se dongh yie mbuo hnangv haaix nor haih fingx taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix daaih. Yie mbuo mangc taux gong-bou nyei jauv benx daauh caax mv baac gorngv gau yaac mv ziangx, ziangh hoc yaac jiex ndaangc, ziangh hoc yaac jiex, gorngv gau yaac mv ziangx. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo yaac mv haih duqv buangh yietc i norm leiz-baaix weic gorqv-kaeqv caux laai duqv cuotv jauv mingh liuc leiz haengh douh nyei gong yiem Janx-Zei Guoqv camv norm dorngx nyei. Liuz yie mbuo dingh hitv njiec yietc i norm leiz-baaix nyei dorngx. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo mv duqv buangh doic, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac mv leih yie mbuo. Tin-Hungh oix beu goux beu torngv yie mbuo. Gauh longc jienv tov Ziouv Tin-Hungh oc, tengx jienv gorqv-kaeqv caux laai caux ziex dauh ninh mbuo nyei gong-mienh caux Janx-Zei Guoqv mbenc naaiv mienh lunx wuic nyei gong-mienh, bun ninh mbuo maaih yietc nyeic, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo haih buatc gong, bun ninh mbuo haih juangc jienv dengv wuic nyei gong, maiv bungx ndortv, yaac bun dongh duqv bieqc wuic nyei mienh haih duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex, duqv haiz Singx Lingh nqamv taux ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc fingx daaih, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih, mbungh jienv yiem mv norm waaic haic, hiuang hienv haic nyei baamh gen, dongh nimc yie mbuo nyei Ziouv nyei hnamv cuotv, nimc Ziouv nyei baengh orn cuotv, dorh waaic nyei jauv daaih dinh, dorh waaic nyei jauv daaih zoux bun yie mbuo hnyouv lunc, zoux bun yie mbuo mv maaih yietc nyeic ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun dongh wuov guaax hnyouv nyei mienh bieqc daaih tengx jienv liuc leiz dengv wuic nyei gong, bun ninh mbuo gorqv-kaeqv mbuo laai mbuo ziex dauh fin-saeng njaaux nyei mienh, bun ninh mbuo gorngv nyei waac yaac maaih yietc nyeic, maaih eix leiz bun zipv haiz nyei mienh haih dorh mingh longc ceix ninh mbuo nyei maengc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih ganh mv guangc yie mbuo, meih ganh yuoqc yie mbuo, baeng yie mbuo daaih nitv fatv meih hnangv, ei yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo kungx oix leih go jienv meih mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh Ziouv dingc ziangx nyei mouz deic bun taux yie mbuo Iu-Mienh naaiv fingx, yiem naaiv norm baamh gen haih duqv cuotv nzoih daaih doix Ziouv Tin-Hungh dingc daaih yiem tin-dorngh wuov oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv hoqc dorng njiec mbuo naaiv. Tov Zaangc Diex yaac tengx jienv dauh dauh muangx nyei mienh bun ninh mbuo dongh bueix njormh wuov deix yaac maaih orn-lorqc hnyouv nyei, nzieqc nzingx hnyouv nyei bueix njormh, dongh jiez sin daaih mingh mbenc zorng mbenc gan zoux leiz-baaix wuov deix yaac bun yie mbuo maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi nyei leiz-baaix hnoi oc. Dor-ziec haic Ziouv aac, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Kuinx laah, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih, yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng oc. Tov dorh jienv fin-saeng hnamv daaih jiez gorn mingh zoux leiz-baaix oc, mbuo mv bung nor duqv hitv buonc, se laengz zingh. Hnangv naaiv mienh muoz aac, aengx zuov i norm leiz-baaix oc, i norm leiz-baaix mbuo cingx daaih duqv buangh yie naaiv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laah, bye bye mienh muoz. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. Siang-maengc siang-nyiemc naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic, maaih doix jomc jauv, za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yiem, haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maaih dungx gamh nziex Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maaih maiv haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau, yie zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc, fai zuqc mienh hnoi maengc, maaih dongh gamh nziex Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau, yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh